Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg tsoom mloog sawv daws. Zoo siab hnub no nej sawv daws tseem qee nej lub sij hawm tig los mus koom nrog rau kuv nyob rau zaj hnub no thiab. Es hnub no los kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg uas hais txog yawg Nom Yias tua dab phim nyuj vais ntawm no yuav coj tuaj mus tham rau peb sawv daws mloog ua ke dua. Es zaj ntawm no los kuj yog kuv tau txais kiag los ntawm yawg Nom Yias tus tub los xwb ntag. Es yawg Nom Yias no mas yawg Nom Yias twb tau tag sim neej thaj tsam li xyoo 2008 ntawd lawm. Ces puag thaum ub mas hais raws li yawg Nom Yias tus tub ntawm no hais mas yawg Nom Yias tau tua ob tug dab phim nyuj vais kiag ntag no na. Ib tug no ces yog puag txheej thaum thaum uas yawg Nom Yias lawv tseem ua tub rog lawm. Ho tus thib ob no ces yog yawg Nom Yias tua kiag thaum yawg Nom Yias thiab uas yawg Nom Yias tus tub thiab lawv mus yos hav zoov ntag, yawg Nom Yias tua ntawd ntag no na. Ces zaj ntawm no ho yuav tham tau mus zoo li cas los peb sawv daws ho sib cog los mus mloog ua ke. Thaj tsam li xyoo 1973 ntawd, ces thaum ntawd yawg Nom Yias thiab yawg uas Tsuj Khwb nkawd mas nkawd yeej yog tub rog. Sij hawm thaum ntawd yawg Nom Yias yeej yog ib tug thawj lawm thiab ntag. Ces yawg Nom Yias no mas nws khoo ib pab tub rog muaj thaj tsam li 10 tawm leej. Ces yawg Nom Yias lawv pab tub rog ntawd no mas nyob rau puag saum roob Ntse Hau. Mas lub roob Ntse Hau ntawd yog ib lub roob uas muaj tsiaj hav zoov muaj tsiaj ntau yam txaus ntshai thiab yog ib lub roob loj heev. Ces nyob rau saum lub roob Ntse Hau saud mas muaj muaj qhov zeb qhov tsua, ces lawv cov tub rog ces nyias yeej faib nyias ib qho chaw nkaus li na, yog muaj tsov muaj rog li cas ces sawv daws sib tw pliab ces tua xwb ntag. Ces ua rau xav tus los yog neeg phem tej tua tsis raug yus li. Ces thaum no yawg Nom Yias lawv nyob rau rov sab roob do hau ntawd lauj. Ho yawg Nom Yias lawv lub tshav rog loj no mas ho nyob rov rau sab puag hauv lawm. Ces yawg Nom Yias lawv thiaj li tau tuaj zov sab saum roob uas Ntse Hau saum no. Ces thaum ntawd mas yawg Nom Yias lawv yeej tsis yog hais tias coob coob thiab tsis yog hais tias yog ib pab tub rog, yuav yog ib lub cuab yeej uas loj thiab ces yeej tsis muaj phom zoo li. Ib leeg no tsuas muaj li peb lub raj mos txwv nrog yus xwb. Ho yawg Nom Yias no ces yawg Nom Yias ho muaj rab 15 teg no na. Ces yawg Tsuj Khwb no ces ho yog tus muab hais li niam no ces yawg Tsuj Khwb yog tus me zog yawg Nom Yias ntag no los mas. Ces yawg Tsuj Khwb no mas muaj ib rab niag yim teg qub qub. Ces yawg Tsuj Khwb thiab yawg Nom Yias lawv cov tub rog ntawd muaj li xya yim leej ntawd mas yeej muaj pub thawj Hmoob txuas nrog Nplog tib si no na. Ces thaum ntawd yawg Nom Yias lawv nyob rau puag saud mas yeej hnov tsis tau ib qho dab tsi nrov txawv li. Yog hais tias ib nyuag yam dab tsi ib nyuag nrov txawv zog xwb mas nyias twb dhia nkag qhov zeb nyias tag lawm. Ces yog hais tias thaum twg pom yawg Nom Yias tua lub mos txwv hluav taws los yog tua uas thaum ntawd mas hais txog lub mos txwv no no mas kuv kuj tsis paub zoo thiab, tab sis hais raws li yawg Nom Yias tus xeeb ntxwv nws tau hais no mas, nws hais tias yog thaum twg pom lawv tus thawj tub rog ntawd tua ib yam dab tsi mus tig kiag rau saum ntuj lawm ces txhais tau hais tias cov neeg ntawd yog neeg phem, ces sawv daws yeej meem tua li ntag, yeej meem sib pab tua. Ho yog hais tias nyob tom ib lub cuab yeej tub rog twg los puas yog ib lub tshav rog twg es txawm yuav nyiam kub ntxhov npaum cas los xij, yog hais tias tus thawj tub rog nws tsis tua ib yam dab tsi los mus tso cai rau sawv daws tua ces txwv tsis pub txhua leej txhua tus tua li. Yog leej twg tseem tua muaj teeb meem dab tsi tus ntawd lav ntag. Ces thaum no yawg Nom Yias thiab yawg Nom Yias lawv cov tub rog ntawd lawv yeej zov puag saum lub roob Ntse Hau. Ces ua cas muaj ib hmo lawv pw pw cov zov los lam zov kom tag kev tag cai xwb, nyias yeej tsaug tsaug zog nyias kawg li lawm. Ces ua cas hmo ntawd thaj tsam li ib tag hmo dua, yawg Nom Yias txawm tsim los, yawg Nom Yias mloog zoo zoo no ua cas zoo li muaj nyab laj tuaj mus nyas lawv, hnov muaj tso zoo li sib nthe hij huaj hij huaj, ib nyuag qhov deb tsawv puag nram ub tuaj. Ua tib zoo mloog zoo li twb hnov tej lub suab tuaj ze ze tag kev lawm. Ces thaum no yawg Nom Yias poob siab nthav ntag. Ces yawg Nom Yias txawm xav zoj hais tias kav liam tsis txhob rawm maj tua lub mos txwv ntawd los mus tsa cov tub rog tsam ib pliag tsaus ntuj tsaus teb nti ces cov tub rog yuav kub ntxhov. Ces yawg Nom Yias no mas nws yeej yog ib tug neeg uas txawj xyuam xim thiab yeej yog ib tug neeg uas yuav ua ib yam dab tsi nws yuav tsum saib xyuas zoo zoo thiab uas nws yeej yog ib tug neeg tawv kawg nkaus li. Ces yawg Nom Yias thiaj li xav hais tias cia kuv sim maj mam nqa phom rau kuv sim maj mam mloog ib ncig ze ntawm no seb ua li ho puas muaj tiag, tsam ib pliag lam yog tej niag xyw hav zoov xwb. Ces thaum ntawd yawg Nom Yias txawm nqa kiag rab kaus tsib teg ces yawg Nom Yias txawm mus ncig ib ncig ze ntawd ntag. Ua cas yawg Nom Yias mus ncig ncig ntawd no zoo li tsis yog Nyab Laj, ntshe tsam ib pliag yog tej xyw ub xyw no ntag. Ces yawg Nom Yias txawm xav hais tias kav liam, yog hais tias tej niag xyw hav zoov ntawd xwb ces nyaj yuav ua tsis tau li cas rau yus. Ces yawg Nom Yias txawm rov qab los mus rau lawm pem chaw uas pem lawv lub thaib pem no lawm. Ua cas yawg Nom Yias nyuam qhuav los mus txog ntua pem no rov qab tig kiag mus saib rov yav nrad xwb, cas txawm sim pom ib tug dab tsi dub nciab ho ua ntsis ntoo co nto co nto nrad luaj nkaus tus tib neeg ntag. Ces yawg Nom Yias saib zoj tsis khwm lawm ces yawg Nom Yias thiaj li khiav khiav los mus tsa kiag yawg Tsuj Khwb. Ces yawg Tsuj Khwb thiab yawg Nom Yias nkawd mam li mus nyas ces ua cas txav mus ze zus ze zus ze zus no tawm lawm tsis pom qhov niag dub nciab dub nciab nrad los ntag. Yawg Tsuj Khwb thiab yawg Nom Yias nkawd rov qab los mus pem chaw, nkawd rov qab los mus sib sib tham. Ua cas ib pliag kiag xwb ntag, ua suab mas heev tsis heev li lauj, ua nws hav mas thov tog qhov txhia qhov chaw tuaj ntag lauj. Ces thaum ua ua hav heev ntawd ces lawv cov tub rog mam li sawv zom zaws los ces mam li nkag hnav qhov txhia qhov chaw ces ua cas yawg Nom Yias nkag kiag rov rau sab pem uas ti pob tsuas tsawv ces ua cas txawm muaj cov niag me nyuam xaub zeb me nyuam txhib zeb rov rig ruag rig ruag saum pob tsuas los. Yawg Nom Yias xauj kiag ntawd saud ua tib tug mas loj tsis loj qhov muag liab ploog saud tuaj ntag. Nyob ntawd rau saud ces deb thaj tsam li 40 50 mev kiag ntag. Yawg Nom Yias saib zoj tus saud lawm ntag lauj, rau qhov thaum ntawd mas tus phim nyuj vais ntawd quaj mas ua nws hav ces ntxhe laws ntxhe laws rau ub rau no tuaj xwb ces koj yeej mloog tsis tau hais tias tuaj qhov twg tuaj tiag li ntag. Ces cov tub rog lawv yeej tsis pom qab nyas rov rau sab twg li, ces nyias nyas nyias lawm li xwb ntag. Ces yawg Nom Yias saib zoj tib pob saud lawm ntag ces yawg Nom Yias mam li nta hlo yawg rab kaus tsib teg rau ces plaub tsib teg sib law liag rau tag nrho. Ces thaum ntawd ces dov zog saud los ntag no lauj. Yawg Nom Yias ntsia ces yeej poob thav los, tib tug mas dub nciab saud los ua pob tsuas mas nrov qig kuag qig kuag saud los li ntag. Yawg Nom Yias saib zoj ntshe tsam ib pliag yuav poob los mus tsuam yawg Nom Yias ces yawg Nom Yias thiaj li txav zog tom ntej poob los nrov toog rau hauv av ua nws av mas ncho pa lug no ntag, nplooj qhuav mas ya ti nqug no xwb ntag. Ces thaum uas yawg Nom Yias tua kiag tag nrho ntawd ces cov niag tub rog ces cov laus mas kuj tsis luaj twg, tiam sis mas feem coob ces yeej yog cov hluas hluas xwb. Lawv ces ntshai tsis ntshai li, zaum no mas xyov yog neeg phem los xyov yog dab tsi li, nyias ces pliab nyias li xwb ntag. Yawg Tsuj Khwb ceev nrooj los mus rau yav sab tom uas yawg, sab tom qhov yawg Nom Yias tua tod ces yawg Tsuj Khwb thiab yawg Nom Yias nkawd nrhiav ib ncig ze kiag ntawm qhov uas tus ntawd poob los ntawd du lug xwb. Thaum nws poob los ntawd ces tuaj yeem ua nws nplooj qhuav ya zom zaws ntxim li av yuav qawj tag li ntag. Nkawd mus nrhiav ib ncig ntawd, ntuj, qhov txhia qhov chaw yeej tsis pom ib daim nplooj qhuav txav li, tsis pom ib teev ntshav li ntag. Ces thaum ntawd mas qhov txhia qhov chaw ntsiag to lawm xwb, tsuas hnov yawg Nom Yias thiab yawg Tsuj Khwb nkawd tseem tham lub loos lub loos lawm xwb ces cov tub rog lawv sawv daws mam li tawm los. Ces yawg Nom Yias thiab yawg Tsuj Khwb thiab tag nrho cov tub rog lawv mam li rov qab los mus rau puag pem lawv qhov chaw uas lawv tuaj mus nyob pem roob ntse hau pem ces ua cas nyob nyob ib pliag ntawd xwb, pw pw ib chim ntag, zoo li cua hlob tsuj tsawv tsuj tsawv ntag no lauj. Ces ua cas tib pliag ntawd xwb ib tug tub rog pub thawj ntag no na, txawm cia li pos nkaus nws lub caj pas ces npaum nkaus li leej twg los mus muab nws caij los muab nws zawm caj pas ntag lauj. Tig luj lees tig luj lees li lawm ntag lauj, qw mas tsis paub hais ua mos ub ej ub ej ntawd li ntag. Ces zoo li tus tub rog ntawd sab sab tag kev li lawm. Ces yawg Nom Yias tsis pom qab ua li cas ces yawg Nom Yias thiaj li hais kiag kom ib tug tub rog Hmoob hluas tsawv nrhav ceg kiag ces yawg Nom Yias thiaj li nkag plho hauv ob ceg ntag no na. Nkag plho hauv tus tub hluas uas tub rog Hmoob ntawd ob ceg ces yawg Nom Yias nkag plho rau hauv ces ntuj, tib tug niag mas dub nciab loj tsis loj los nyem rawv tus tub rog pub thawj ntawd caj dab ntag. Ces yawg Nom Yias cia li lauj zog rab kaum tsib teg los ces rau ntua rau qe ntsej ntag, rau ntua yeej ncaj rau tib teg rau ces tam sim ntawd kiag xwb ntag, lawv ib tug tub rog ntawd cia li vau hlo li lawm. Ub, qhov yawg Nom Yias tua mas nws nyob rau nws ib sab tom no, lawv sawv daws lawv yeej pom. Yawg Nom Yias yeej rau ntua rau sab tod ntag, tiam sis mas tus tub rog ntawd nws nyob nws rov rau sab puag tom no no na. Tib teg rau ces ub, kiag tam sim ntawd xwb ntag, tus tub rog ntawd cia li pom kiag taub hau ces cia li ua nruj nriaj nruj nriaj tuag kiag ntawd ntag no na. Ub, thaum no ces yawg Nom Yias saib zoj, tsis yog dab muab tus tub rog no yees siv los mus ua es kuv tua tau lawm los ua cas lauj. Ces thaum ntawd mas cov tub rog lawv kuj tsis pom qab hais tias yog tim yawg Nom Yias thiab, rau qhov hais tias yawg Nom Yias nws tua nws rov rau ib sab lawm. Ces ntshe mus raug dab tej ntawd ces ntshe dab txawj yees siv heev ces ntshe tus dab phim nyuj vais no muab tus tub rog ntawd yees siv los mus ua li ntawd ces yawg Nom Yias thiaj li tua raug. Ces thaum no tus tub rog ntawd tuag lawm ces yawg Nom Yias saib zoj tsis tau lawm. Ces yawg Nom Yias lawv sawv daws thiaj li mam txhib tag nrho cov tub rog lawv ces lawv txawm hu kiag rov rau nram uas chaw loj nram no ces nram chaw loj nram no lawv thiaj li kom yawg Nom Yias lawv muab tus tub rog ntawd kwv los ces lawv thiaj li muab tus tub rog ntawd kwv los mus txog rau nram chaw loj nram no. Ces lawv mam li txheeb tus tub rog ntawd hais tias nyob qhov twg tuaj ces mam txheeb tau chaw nyob ces lawv mam li xa mus rau nws cov kwv tij lawm no na. Ces dhau tom qab no lawv los mus nyob tau muaj thaj tsam li plaub tsib hnub no, ces nyob rau puag pem lawv lub khaib puag pem roob do hau pem ces txawm tsis muaj neeg mus zov pem lawm. Ces cov hlob lawv thiaj li tsa kiag kom uas lawv thiaj li teeb tsa kiag yawg Tsuj Khwb ua kiag nyob kiag yawg Nom Yias qhov chaw ntag. Ces yawg Tsuj Khwb txawm coj kiag ib pab tub rog thaj tsam li kaum tawm leej ntawd mus rau puag pem uas roob ntses hau pem ces yawg Tsuj Khwb tso yawg Tsuj Khwb mus coj lawv nyob rau pem. Ces yawg Nom Yias los kuj yog hais tias mus nyob ntev lawm thiab ces coj yawg Nom Yias rov qab los mus nyob rau nram chaw loj nram no. Ces twb mus nyob, yawg Tsuj Khwb lawv twb mus nyob rau puag pem roob ntses hau tau thaj tsam li plaub tsib lub hlis. Ces yawg Tsuj Khwb mas rov qab los pem los, yawg Tsuj Khwb los mus tham qhia rau yawg Nom Yias hais tias, Yawg, peb mus nyob puag pem roob ntses hau pem mas tsis paub hais txij ntua hnub peb mus txog ntua rov rau hnub kuv los no xwb ces heev tiag tiag yawg, txhua txhua hmo kiag ntag. Ua mas yawg hav mas yeem lug rau ub rau no ho, hav mas thov tog qhov txhia qhov chaw tuaj xwb. Thawj thawj plaub tsib hmo ntawd mas cov tub rog uas lawv nyuam qhuav mus tshiab lawv tsis tau paub mas pom taub hau nti xwb ntag yawg, heev tiag tiag li ntag. Ces tom qab no thaum ntawd mas kuv yeej paub hais tias tus ntawd mas yeej yog niag uas thaum peb mus ntawd xwb ces kuv yeej tsis pub cov tub rog tua li ntag, txawm nws yuav ua heev npaum li cas los nyias pw nyias zoo zoo xwb ntag. Ces tom qab no thaj tsam li plaub tsib hmo dhau tom qab no lawm ces peb ho txawm cia li swm lawm, ces peb ho kuj tsis ntshai lawm. Tej hmo ces tsaus ntuj kiag noj hmo tag nrho xwb ces pib pib ces nws yeej pib nws li ntag, tej thaum yog yus tsaug zog lawm ces yus kuj tsis hnov hais tias xyov yog nws ua nws txog thaum twg, ho tej thaum yog yus tsis tau tsaug zog ces yus yeej hnov ntag no na. Hnov ces ua ua ces yeej ib chim thaj tsam li 11 12 moos twb yuav rov rau sab ib tag hmo ntawd lawm ces mam li ntsiag. Ntsiag lub no ces kiag tag kis yuav kaj ntug xwb ces rov qab los mus ua heev npaum qub ntag mas peb yeej mloog lub suab ntawd txij ntua hnub kuv mus ntawd txog ntua hnub no ntag. Ntshe niaj hnub nim no cov uas nyob pem ntshe yeej tseem tau mloog heev npaum ntawd li. Ces yawg Nom Yias thiab yawg Tsuj Khwb nkawd twb los mus nyob nyob tau thaj tsam li uas plaub tsib lub hlis nram chaw loj nram no lawm thiab ces lawv thiaj mam muab yawg Nom Yias thiab yawg Tsuj Khwb nkawd xa rov qab los mus rau puag nram zos Hmoob ze nram yawg Nom Yias lawv zos. Ces yawg Nom Yias thiaj li tawm lawm no na. Yawg Nom Yias thiaj tsis ua tub rog lawm ces txawm cia li tawm los mus nrog pog Nom Yias lawv ua pej xeem rog dig nyob hauv zos lawm xwb. Ces thaum uas yawg Nom Yias tawm los ntawd ces yawg Nom Yias txawm los mus nrog pog Nom Yias lawv mus luaj teb yeeb rau puag pem sab roob nyuj qus pem no. Ces yawg Nom Yias thiab pog Nom Yias lawv yeej mus ua teb yeeb pem tau thaj tsam li plaub lub plaub tsib lub hlis ntawd lawm ntag. Ces thaum ntawd nyob rau hauv yawg Nom Yias thiab pog Nom Yias nkawd daim uas teb yeeb hauv no mas muaj ib niag kwj ha ntws los rau hauv ces nyob rau hauv ces txawm muaj ib co niag txiv vaj khaum. Lub nyas ntawd mas yog lub nyas uas tsob txiv vaj khaum ntawd siav siav tag kev ces tsis paub hais ua vaj noog roov mas ya ntshoo rooj los mus noj tsob txiv vaj khaum hauv xwb lauj. Ces yawg Nom Yias lawv mas lawv ua teb hnub twg uas sawv ntxov tsees mus tom teb los yeej pom mas sib taug mas ua qij qej qij qej hauv uas tsob txiv vaj khaum hauv tuaj xwb hos yeej ya tsheej sob tsheej sob los xwb ntag. Ces cov noog no coob heev li lawm. Ces yawg Nom Yias thiaj li txawm hais rau pog Nom Yias hais tias, Pog thaub, noog coob heev li ces uas koj ua teb na, tso es me tub peb nqis ntawd rau puag hauv kwj ha hauv tso, mus saib seb tsob txiv vaj khaum hauv puas siab, peb mus zov tua seb puas tau noog li cas. Ces thaum ntawd mas yawg Nom Yias yeej tseem muaj rab kaum tsib teg no na. Ces yawg Nom Yias thiab yawg Nom Yias ob tug tub lawv txawm nqis los mus rau hauv qab teb hauv no, yeej nqa phom tib si, ho yawg Nom Yias ob tug tub ces tseem yog me nyuam yaus xwb ces nkawd txawm nqa ib leeg rab hneev. Ces nkawd uas lawv nqis los mus txog rau hauv no ces noog mas noj txiv vaj khaum mas co ntub nto ntag lauj. Thaum twg ya plaws tej tug pom vaj mas loj tsis loj los mas fwj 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 ruag no rau saum ntsis vaj khaum xwb ces koj ntsia rov rau saud ces ntsis vaj khaum ces yeej co nto co nto saud tuaj li xwb ntag. Koj ua tib zoo xam ces tsaws tej tug niag mas dub nciab saud xwb. Ces yawg Nom Yias txawm cia li nta hlo rab kaum tsib teg rau ces yawg Nom Yias tua muaj thaj tsam li peb plaub phom ntawd ntag, rau peb plaub tug uas vaj mas loj tsis loj li. Lawv muab khaws coj los tso tib pawg rau ntawd mas tej tug niag mas loj nkaus cov lau qaib ntxhw ib xwb ntag. Ces ua cas yawg Nom Yias lawv nyuam qhuav khaws tag nrho cov uas vaj ntawd coj los tso kiag rau ntawd tag nrho xwb, ua cas txawm sis pom ntsis vaj khaum co ntshoo nrooj ntshoo nrooj tod tuaj. Yawg Nom Yias lawv saib zoj ceg sab tod no, ua cas tib tug niag dub nciab npaum nkaus niag maj dais ntag lauj. Qaub txi mas tsis paub hais, ua nws ntsis vaj khaum mas rawv nris rawv nris co nto co nto tod tuaj ces yawg Nom Yias saib zoj tus tod yog maj dais ntag lauj. Yawg Nom Yias nta hlo rab kaum tsib teg rau ua qoos qoos rau ntag tib teg rau poob nrov ruag rau hauv kwj ha lawm ntag. Yawg Nom Yias ob tug tub sib hua hnyev mus rov rau hauv. Ob tug tub mus khaws nkaus tau tib tug mab dais los mus txog ntua saum uas chaw saum no ces yawg Nom Yias saib tau ntau lawm thiab ces rov qab pem uas chaw tso, coj cov no mus tseev lawm xwb. Tsob txiv vaj khaum no mas siav heev li mas li cas los peb yeej yuav tau noj. Cov noog no mas tseem yuav los ntev. Ces yawg Nom Yias lawv peb txiv tub lawv txawm nce los mus rau pem chaw pem no ces txawm los mus hu pog Nom Yias los mus muab cov noog thiab muab niag mab ntawd hlawv muab tseev ces ua cas yawg Nom Yias nws nyob nws tom chaw tom no tso yawg Nom Yias ob niag tub nrog pog Nom Yias mus tseev xwb. Ces ob niag tub txawm pheej muab niag mab dai kuam ces pog Nom Yias nws pheej tseem muab cov noog tseev, ces ua cas ib pliag ob niag tub kuam kuam tau ob niag mab dai ntawd tag no, ob niag tub rho riam hlais niag mab dai ntawd ua cas zoo li tawv tawv tag kev hlais tsis tau li thiab. Yog hais tias thaum twg koj xuas riam tib nkaug rau mloog ces zoo li tej nqaij ces xob zom zaws ho zoo li uas tes taw niag mab dai ntawd cov tes taw nti zom zaws ntag no na. Ua thaum xub xub mas ob niag tub kuj tsis xav hais tias ntshe yuav txawv npaum ntawd no na. Ob niag tub txawm pheej muab tib hno tib hno tes uas hauv siab qhov niag pob txha tawv tawv ntawd, tib hno ces ob sab niag tes kauv kiag los mus tuav nkaus rab riam ntag. Tib hno ob sab tes kauv kiag los mus tuav nkaus rab riam ntag. Ua thaum no ua cas txawv ua luaj li. Ces ob niag tub saib zoj tsis tau lauj, niag mab dais no tsis tau tuag lauj. Ob niag tub mam li muab niag mab dais ua ntia hauv av ces ob niag tub khaws nkaus qw los rho ob peb qw rau niag mab dais ntawd tag nrho, rov qab muab khaws nkaus coj los mus hais dua ntag, muab tib hno tib hno ua cas yeej tseem ua li qub xwb. Tib hno rau ces sab tes, ob sab tes tib npuag rab riam ntag, tib hno ob sab tes tib npuag rab riam ntag. Ces hu thaum no ob niag tub saib zoj, niag mab dais no txawv txawv a. Ces nkawd thiaj li muab niag mab ntawd ua ntia tseg tsis kov lawm. Ces pog Nom Yias mam li los mus khaws nkaus niag mab ntawd ces pog Nom Yias mam muab tseev. Ua cas pog Nom Yias tseev no ua npaum nkaus li thaum uas ob tug me nyuam tseev es koj tib teg rau ces tib npuag rab riam ntag, tib teg rau ces tib npuag rab riam ntag. Ces thaum no ces pog Nom Yias mas yeej ntshai ntshai kawg lawm thiab ntag, niag mab no ces ntshe yog dab xwb lauj, ua cas twb muab hlawv tag li no es tseem tsis tau tuag thiab mas raj dhau lawm. Ces pog Nom Yias thiaj li nqa hlo cov noog ces pog Nom Yias thiaj li hais kiag rau ob tug tub tias muab ob tug me tub. Ces yawg uas Nom Yias ob tug tub ntawd thiab pog Nom Yias lawv thiaj li los mus rau pog pem chaw pem no, los mus txog pem no ces pog Nom Yias thiaj li los ntxhi rau yawg Nom Yias pob ntseg tias yawg, ua cas niag mab nej tua ua cas txawv txawv koj a, puas tas peb muab phais ntag, koj tib teg riam rau ces zoo li sab niag tes los tib npuag rab riam, tib teg rau sab niag tes los tib npuag rab riam ces peb yeej phais tsis tau li, peb muab pov nram hav dej nrad lawm xwb a. Ces yawg Nom Yias txawm muab pog Nom Yias los yws yws tias ua cas yuav mus dag ua luaj, twb tseem tseem yog mab ntag es tseem mus los dag hais tias tsis tau tuag, twb muab hlawv kub hnyiab tag ntawd. Ces lawv peb niam tub lawv yeej cas yawg Nom Yias ntag, yeej tsis tau tuag tiag tiag. Lawv peb leeg lawv yeej pom tseeb tseeb ntag. Ces lawv sawv daws sib cav sib cav ces yawg Nom Yias hais tias yog li sis coj kuv mus saib seb no. Ces ob niag tub thiab uas pog Nom Yias lawv thiaj li coj yawg Nom Yias mus, ces lawv sawv daws mam rov qab mus nram hav dej. Ces lawv mus txog rau nrad no ua cas saib qhov txhia qhov chaw du lug xwb tsis pom tus mab li ntag. Ua cas txawv ua luaj li. Yawg Nom Yias thiaj li muab lawv khuj tsuag tsuag hais tias nej dag xwb pob, nej muab niag mab pov tseg, nej dag kuv xwb ka. Cov niam tub hais tias yeej tsis tau pov tseg li hos, pov tas ces peb tseem tseev tsis tau ces peb muab pov rau saum ntug dej saum no lawm xwb hos. Tej zaum mas tus no mas ntshe tsis yog mab li na. Ces yawg Nom Yias thiab pog Nom Yias lawv thiaj li txawm ua twj ywm rov qab los mus pem tsev pem no lawm xwb. Ces lawv los mus txog rau pem no, pog Nom Yias txawm muab cov niag au vaj coj los mus txhoov txhoov ntuj tawj ntuj tawj hau rau hauv qhov cub, cov uas muab qha ces muab thaj tsam li ob tug qha luam qha rau saum tuav ntxaij. Ua cas tib pliag ntawd xwb pog Nom Yias nyuam qhuav muab cov nqaij uas vaj hu rau hauv qhov cub xwb ntag. Ua cas txawm cia li hnov zoo li leej twg pheej ua tuj tawj tuj tawj zoo li pog Nom Yias txhov nqaij thiab. Ces dhau plaws ntawd xwb ces thaum ntawd mas yawg Nom Yias yeej paub tsis tsawv los hais tias zaum no mas ntshe yog niag thaum ntawd, yog cov niag uas thaum zoo li peb nyob rau puag pem roob ntse hau es los mus muab peb puas heev pem xwb lauj. Ces thaum no yawg Nom Yias yeej paub tsis tsawv lawm ntag. Zaum no mas tej zaum yeej yog cov pem tseeb tseeb li xwb ntag. Ua cas tib pliag ntawd xwb, txawm cia li quaj cev thooj nkaus li thaum uas yawg Nom Yias lawv nyob pem roob ntse hau xwb ntag. Ua ces ua mas heev tsis heev ua hav mas thov tog rau ub rau no tuaj xwb ces yawg Nom Yias thaj li quav ntsej lawv pw twb ywm xwb. Ua cas tib pliag ntawd xwb txawm hnov zoo li los mus tsuj kiag cov vuas tsev ntag no na. Tsuj cov vuas tsev ces zoo li yeej hnov nrov khij khaj khij khaj khij khaj saum qaum tsev ntag. Yawg Nom Yias yeej paub hais tias thaum ntawd yawg Nom Yias tua li ntawd ces koj yeej pom li ntawd ntag, koj rau ntua rau, koj tso qhov qoos rau ces tib teg rau, ua cas yus tus neeg ho tuag. Ces yawg Nom Yias yeej tsis tau luag tua li lawm ntag. Hmo ntawd ces los mus tsuj cov vuas tsev ces tsuj heev tsis heev li ntag lauj. Tsuj ces tsis paub hais ua khij khaj khij khaj saud xwb ntag mas yawg Nom Yias thiab pog Nom Yias lawv mas ntshai tag kev li. Yuav cas ib pliag tsuj tsuj txaus ces txawm cia li ntsiag lawm, ib pliag ntev loo ces cia li tsis hnov tsuj lawm. Ces dhau kiag los ntawd ces yawg Nom Yias lawv yeej tsis tau zoo nyob tsis tau zoo pw li lawm ntag, los mus ua ces poj niam me nyuam ntshai ntshai tag kev ces yawg Nom Yias lawv thiaj li rov qab los mus rau puag nram zos nram no ces yawg Nom Yias mam los mus tham qhia rau uas yawg Nom Yias lawv ib niag yawg laus laus lub npe hu yawg Txooj Vwj nyob nram zos nram no ces yawg Txooj Vwj mam li qhia rau yawg Nom Yias hais tias, Tub Nom Yias na, kuv qhia rau koj, cov tsiaj uas phim nyuj vais, cov tsov cuam ntawm ko mas yog hais tias thaum nws tsis pub koj pom nws lawm no ces thaum ntawd tseev koj tua li ntag. Koj yuav nyiam tua npaum cas yeej tsis raug nws li. Koj ua tib zoo tos ib pliag ntev tsawv lawm ntag. Thaum uas ntxim li nws twb ntsiag lawm, twb tsis ua kub ua ntaiv rau koj lawm ntawd, thaum ntawd koj mam li ua tib zoo xam ntawm ib ncig ze ze ntawm koj ntawd xwb ntag. Koj thaum ntawd mas koj thiaj li yuav tua tau na. Koj pom tej tug niag dub nciab ntseeg ntsees ntawm tej ces tus ntawd ces yog tus uas koj yuav tua raug lawm ntag. Mas koj yuav tsum ua siab ntev na. Cov tsiaj ntawm no mas koj tsis xyuam xim tiag tiag mas yeej zoo li koj hais thaum uas nej nyob roob do hau koj tua ces raug yus cov neeg dua xwb ntag mas yuav tsum tau xyuam xim ntag. Yog lub hav zoov twg muaj cov tsiaj no nyob lawm mas koj ua dab tsi los yuav tsum tau maj mam siab txias txias mas koj thiaj li yuav muaj txoj yeej. Ces tus yawg no thiaj li mam qhia li no rau yawg Nom Yias tag ces thaum uas yawg Nom Yias tuaj mus nrog yawg Txooj Vwj tham ntawd tag lawm ces yawg Nom Yias lawv thiaj li mam rov qab mus npaj txhuv ces lawv thiaj mam rov qab mus rau pem teb. Lawv rov qab mus txog pem thawj thawj hmo kiag xwb ntag, los mus khob xyoob khob cav nrov nrij nrij nrawj nrawj mas ua heev tsis heev rov qab rau lawv. Ib chim ntawd los mus nce kiag saum lawv uas qaum tsev ces los mus tsuj cov vuas xyoob ntawd dua ntag lauj. Khib khuab khib khuab khib khuab saud ntag. Yawg Nom Yias maj mam sawv los mus zaum kiag ntawm ko taw txaj, yawg Nom Yias lawv mloog zoo zoo, yawg Nom Yias sawv los mus mloog zoo zoo li yawg Txooj Vwj qhia rau yawg Nom Yias ntawd xwb ntag. Ua cas tib pliag ntawd xwb los mus tsuj cov vuas tsev ntawd tsuj ces tsuj heev zus heev zus ces ua khib khuab khib khuab, ntshe nws paub hais tias yawg Nom Yias sawv lawm thiab los cas. Thaum ntawd yawg Nom Yias yeej tuav rawv rab phom ntag, Ces tus ntawd los mus tsuj heev heev li ntawd ib nyuag pliag ces txawm cia li los mus ua mas zoo li leej twg mas txog siav qhi saum tus tsev saud tuaj ntag no na. Ces ua cas tib pliag ntawd xwb txawm cia li hu nrov nrov saum tus tsev saud tuaj thiab ntag. Yawg Nom Yias los yeej tsis quav ntsej li ntag. Zaum zoo zoo hauv no ib pliag kiag xwb, ua cas nws ua ua txaus ces txawm ntsiag lawm. Yawg Nom Yias mam li xav zoj hais tias tam sim no mas ntshe zoo li yawg Txooj Vwj hais lawm ntag lauj. Yawg Nom Yias xav ncig lees ib puag ncig ntawd, thaum ntawd no mas nyob rov rau sab nraud muaj tso qais hli tsis tsawg. Yawg Nom Yias ntsia kiag yav pem uas kiag pem plag ntag no na. Yog tsev Hmoob es nyob muaj xwm kab ces yog pem plag ntag, tiam sis qhov ntawd yog nyob tsev teb ces sab pem ces yawg Nom Yias ho xov txij ntua hauv siab no xwb. Yawg Nom Yias mas ntsia kiag rov rau pem ntuj, tib lub niag taub hau mas dub nciab hauv loj tsis loj pem. Yawg Nom Yias nta hlo rab kaum tsib teg rau tib teg ces cia tam sim ntawd xwb ces pog Nom Yias thiab yawg Nom Yias ob tug tub lawv ces sawv tag nrho los ntag. Ces pog Nom Yias txawm hais rau yawg Nom Yias hais tias, Thaub, koj tua dab tsi na? Yawg Nom Yias tsis teb li ntag, dub nciab xwb, rov qab los pw lawm xwb. Ces yawg Nom Yias thiab pog Nom Yias lawv pw pw kaj ntug ntawd ces pog Nom Yias txawm sawv los mus ua tshais ces pog Nom Yias thiab pog Nom Yias ob niag tub lawv txawm mus rau nram hav dej. Ces lawv mus nqa dej no ua cas mus txog rau nram qhov lawv tseev cov noog thiab tseev niag mab dais thaum ntawd no ua cas niag mab dais cia li los mus tuag tib pob rau ntawm qhov chaw uas thaum lawv muab tso ntawd ntag. Tiam sis mas tus mab dais ntawd mas yeej tsis tau hlawv li, tib tug niag plaub ntxhov nphoo dub nciab xwb. Ces yawg Nom Yias, thaum uas pog Nom Yias lawv pom li no tag ces lawv mam li los mus qhia rau yawg Nom Yias, ces yawg Nom Yias mam nqa phom lawv sawv daws mam mus txog rau nrad. Ces yawg Nom Yias mam li txiav tau niag xyoob ntev ntev los mus. Yawg Nom Yias cia li hais rau niag xyoob ntawd hais tias kom xa tus tsiaj ntawd mus rau lawm zaj zeg zaj qho lawm xwb ntag. Ces yawg Nom Yias cia li muab niag xyoob ntawd dig niag mab dais rau hauv hav dej. Ces thaum uas yawg Nom Yias muab niag mab dais ntawd dig kiag rau hauv hav dej tag nrho lawv los mus pem tsev pem no tib pliag xwb ces ntuj dub nciab lauj. Ces los nag xya hnub xya hmo mas tsis paub hais dej mas qhov txhia qhov chaw mas daj rhwb rhuv xwb ntag. Ces thaum no ces tom qab thaum uas kob nag ntawd tu ces yawg Nom Yias lawv nyob nyob ib ntus, nws twb muab lawv cov yeeb sau tag ces lawv mam rov qab los mus nram zos, mam li los mus tham qhia rau yawg Txooj Vwj hais tias yawg Nom Yias. Ces muaj ib zaug txawm muaj ib co Hmoob lawv mus yos rau lawm puag nram lub roob zoov laus ntawd ntxeev sab puag rau lub kwj ha nrad mas tsiaj mas coob tsis coob li ntag. Tab sis mas zaum ntawd ces lawv mus ces txawm muaj ib niag yawg thaub laus laus plaub hau dawb paug tuaj mus ntsib lawv thiab no. Thaum xub ces tuaj mus ntsib lawv, lawv mus yos ces tseem ntsib ntawm tej yav kev yav ncua xwb, ua mus ua los ces ua cas tuaj pes tsawg pab los yeej pom niag yawg thaub laus ntawd li ntag. Ces tej thaum ces koj ntsib ntawm tej yav kev yav ncua ces nug ces yeej hais tias tuaj mus yos hav zoov xwb thiab. Mas ua cas tus yawg thaub laus no yuav mus quaj tuaj mus yos hav zoov tag npaum no li. Ho muaj tej thaum no ces koj mus koj twb ntsib ntawm tej yav kev yav ncua lawm ntag, tab sis mas ib chim uas yus yos hav zoov tag es sawv daws los mus so los mus noj hmo ua hmo tej noj yuav npaj pw ntawd ces yeej pom los li ntag. Mas nws los mas zoo li nws los thab plaub nkaus xwb ntag no, los mas los mus hais ua dob ua dig rau cov uas mus yos hav zoov ntawd xwb ntag. Hais ces yeej thab plaub thab sib ntaus nkaus nkaus xwb ntag, tab sis mas lawv cov uas siab ntev ces kuj tsis ua cas no los mas, lawv cov siab ntev ces hav zoov loj thiab ces lawv kuj tsis ua cas li, txawm nws hais phem npaum li cas los lawv yeej ua tau no na. Ces muaj ib zaug yawg Paj Txos lawv pab kwv tij txiv tub muaj li peb leeg lawv txawm mus yos hav zoov rau puag nraum sab uas lub roob zoov laus ntawd sab puag nraum sab kwj ha uas muaj niag yawg laus no los mus ntawd ntag no na. Ces thaum ntawd yawg Paj Txos lawv mus txog rau nraud mas lawv yeej cav ntxias hais tias tus uas, lawv yeej cav nroo ntws hais tias niag yawg thaub laus ntawd mas yeej phem heev li ntag. Ces yawg Paj Txos mas yawg Paj Txos yeej yog ib tug neeg uas tes taw ntug ntug nqaij puv puv tas zog. Thaum yawg Paj Txos tseem hluas mas yawg Paj Txos mas nyiam nyiam kawm sib ntaus tas zog no na. Ces zaum ntawd yawg Paj Txos lawv txawm mus ces lawv mus txog rau puag saum uas qhov yuav luag ntxeev ntawm lub roob zoov laus ntawd mus rau sab nraud ces lawv twb yeej hnov zoo li ua npua teb sib tog mas ua suab mas hav yeem lub puag nram lub kwj ha nrad tuaj xwb ntag no na. Ces ib txwm mas tsis hnov li ntawd dua li, koj mus yos hav zoov tej mas yog deb deb li ntawd mas yeej tsis lam hnov npua teb sib tog li ntawd li. Tab sis mas yeej hnov mas ua hav yeem lub nram tuaj xwb ntag, ua mas ib eb ib eb zoo li npua teb sib tog nram tuaj xwb. Ces yawg Paj Txos mas nws yeej ua tawv tawv thiab ces yawg Paj Txos txawm hais tias kom lawv kav tsij mus tsis ntshai. Ces lawv txawm mus ces lawv mus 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 txog puag nram nrab ke uas twb yuav txog rau hauv lub kwj ha hauv lawm ces ua cas txawm pom zoo li leej twg tsuj hneev taw tshiab khiv ua lawv ntej ces lawv txawm xav hais tias ntshe uas tsis yog muaj neeg tuaj mus yos ua ntej lawm. Ces tab tom nram hav zog nrad ho muaj niag me nyuam dej ntws txias txes rau nrad thiab ces yawg Paj Txos txawm hais rau nkawd ob tug uas nrog yawg Paj Txos tuaj ntawd hais tias, ua no, nqhis dej thiab tuaj deb sab lawm ces peb mus so rau nram uas niag kwj ha nrad tso seb sib tham seb yog lawv tuaj tua tua phom ntawm tej ntawm no lawm ces ntshe peb yuav mus rau lawv puag hauv. Tej zaum mas saum no lawv tuaj lawm ces ntshe tsiaj tej yeej qus lawm thiab ces yawg Paj Txos lawv txawm nqis rau nram hav zog, txawm mus so nrad ces haus ib leeg ib pas dej tag nrho ces ua cas txawm pib hnov zoo li tham tham lus ntag no lauj. Ces yawg Paj Txos txawm hais rau uas ob tug nrog yawg Paj Txos tuaj ntawd tias, ua cas tsis yog cov uas peb pom tsuj hneev taw pem los pob? Ces lawv pom tsuj mas yeej yog neeg tsuj tiag tiag ntag. Ces yawg Paj Txos txawm hais li no ces lawv txawm nyob ntawd tos seb puas pom tuaj puas pom los, seb ho yog leej twg puas yog neeg hauv zos no na. Ces cas lawv mloog mloog no yeej hnov tham ze zus ze zus ze zus lawv ntag tab sis mas cas yeej tsis tshwm li, tham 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 los mus ze ze lawv ua khaub nrov rij ruag rij ruag rij ruag los mus ze ze lawv los cia li ntsiag to lawm xwb no na. Ces ub thaum no ces ntshe tsis yog neeg ub. Ces yawg Paj Txos txawm hais rau ob tug ntawd hais tias, tej zaum tsis yog neeg na, cov no mas tej zaum yog xyw hav zoov xwb. Mas cov laus zoo li yawg Paj Txos lawv mas tawv tawv kawg nkaus na, yog tsis yog tej yam tsiaj uas zoo li tsov lub tej no mas lawv yeej tsis ntshai li na. Tej niag xyw tej uas ua tsis tau phem li cas rau yus hem yus xwb ces lawv yeej tsis ntshai li ntag. Ces yawg Paj Txos txawm hais rau nkawd ob tug uas nrog yawg Paj Txos tuaj ntawd hais tias tej zaum yog xyw hav zoov xwb es tsis ntshai. Ces lawv txawm nqis ntawd rau puag hauv qhov uas twb yuav txog kwj ha hauv no ces ua cas txawm hnov zoo li muaj npua teb pheej lib kwj ha raws lawv hauv ntej ntag no na. Pheej hnov mas koj mus mus ib pliag mas yeej hnov ua ib wb ib wb, mus mus ib pliag mas yeej hnov zoo li uas cov me nyuam npua es tej tug sib tog ib ntag, zoo li ib tug maum npua es coj ib zag me nyuam es mus lib raws tej kwj ha es cov me nyuam npua sib tog mas quaj nrov ib eb li ntawd li ntag. Tab sis mas yawg Paj Txos lawv yeej tsis pom ib tug hneev taw npua teb hais tias yog kom lib ua lawv ntej li. Yeej pom hla hla kev hla hla kwj ha thiab tab sis mas li ntawd mas yeej tsis yog hais tias muaj npua nyob pem hauv ntej. Ces yawg Paj Txos txawm hais rau nkawd ob tug uas nrog yawg Paj Txos tuaj ntawd hais tias, ub, ob tug hluas na, tej zaum mas tsis yog npua, peb tuaj deb lawm thiab ces cia peb so ntawm no xwb. Ces yawg Paj Txos lawv txawm txo nra rau ntawm ze ntug dej ntawd ces thaum ntawd mas yeej tav thaj tsam li 2 moos hnub kiag lawm ntag. Ces yawg Paj Txos lawv txawm sib pab ua tsuag tsuag tau ib lub niag me nyuam tsev rau ntawd ces lawv txawm muab lawv cov khoom nqa mus rau hauv tag ces yawg Paj Txos txawm hais rau uas ob tug uas nrog yawg Paj Txos tuaj ntawd tias, ub, ob yawg hluas, uas neb tseem hluas thiab peb tuaj deb tuaj lawm ces kuv laus lawm, sab lawm ces tsis muaj zog lawm ces ua li no, Yog neb nquag no ces neb nqa phom tso mus yos seb puas tau tus nyuag puav nas los rau peb ua hmo xwb, tso es kuv mam li rauv taws tej ua mov tej tos neb. Ces neb los txog seb neb tua puas tau dab tsi los rau peb ua hmo. Ces yawg Paj Txos txawm hais li no rau nkawd ces uas ob tug uas nrog yawg Paj Txos tuaj ntawd tias ua li los ua li. Ces nkawd tseem hluas ces cia nkawd mus yos no na. Ces yawg Paj Txos txawm hais rau nkawd hais tias, uas puas tag peb tuaj, neb twb yeej hnov npua tshov tshov ua peb ntej, yog li ntawd mus mas pom dab tsi los yuav tau xyuam xim na, tshwj xeeb mas tej koog plaws kav theej twg mas txhob lam tau lam txiav ua dog dig. Ces yawg Paj Txos txawm hais li no rau nkawd ces nkawd txawm mus lawm no na. Ces nkawd nyuam qhuav mus kiag ib nyuag pliag xwb ces txawm hnov zoo li rov qab tshov tshov zoo li uas npua rov qab lib lib kwj ha ua ua suab li ntawd los ze ntawm yawg Paj Txos ntawd ntag. Ces yawg Paj Txos txawm xav zoj tias, ub, cov no mas ntshe tsam ib pliag yog cov nram kwj ha xwb lauj. Ces yawg Paj Txos txawm txav zog pem toj zog ces txawm zuag zog ib co niag nplooj tsawb los mus thaiv kiag yawg Paj Txos. Ces yawg Paj Txos nyob pem no xauj rau lawm nrad ua cas hnov mas zoo li ua ib eb ib eb ib eb los mus, ib ub ib ub ib ub los mus ze rau ntawm yawg Paj Txos ntawd ib cheeb tsam ntawd kiag nram uas qab zog xwb ntag. Yawg Paj Txos ntsia zoo zoo no ua cas co nto co nto co nto nrad ces ub, yog los nrad tiag lauj. Ces thaum no yawg Paj Txos ho ib siab xav tias, ob, tsam ib pliag cov niag no ho lam yog npua teb xwb, ho tsis yog uas lwm yam ub. Ces yawg Paj Txos txawm muab kiag yawg Paj Txos rab phom los mus rau kiag laj kauv rau tag nrho ces txawm hnov pom co nto co nto co nto nrad tab sis mas tsis pom tshwm li ntag. Koj yeej pom khaub co nto co nto nrad tsis pom tshwm li, ua ib eb ib eb nrad li xwb ntag. Ces yawg Paj Txos zaum zaum los yeej tsuas pom khaub co nto nrad xwb ces tsis pom tshwm lauj. Ces yawg Paj Txos txawm xav tias, ab, ua cas tsis pom li ces kuv sim ib nyuag ncav xauj seb. Yawg Paj Txos sawv tsees ib nyuag ncav xauj los tsis pom li thiab ntag, tsuas pom mas khaub co nto co nto nrad xwb, rau qhov tias nyob hav zoov ntawd mas ntxhab thiab ces ua ib qho niag tiaj tsawv nyob ze ntug dej ces yawg Paj Txos lawv thiaj nyob ntawd xwb. Rov kiag rau nrad ces rov qab ntxhab ntxhab lawm ces yawg Paj Txos txawm xav tias, npab, tsis yog ntim lawm los yog cas ne? Ces yawg Paj Txos txawm maj mam sawv, sawv ces maj mam mus xauj ntag no na. Ces yawg Paj Txos mus txog ntua ze ze thaj tsam li uas twb pom kiag cov hauv paus uas yawg Paj Txos ntsia mas yeej ntsia ntsoov ntawm tsob nroj co co ntawd ces taug kiag tsob nroj ntawd mus rau hauv paus ces yawg Paj Txos yeej pom kiag lub hauv paus lawm ntag. Ces ua cas ntsia kiag hauv hauv paus no ua cas tib tug tsiaj dab tsi mas txawv tsis txawv lub tshom tas zog xwb ntag. Lub txiv ntswg mas muaj tsos ntse zoo li npua tab sis mas cov plaub mas ho cov niag plaub khab khab seev li liab xwb ho yeej liab tsis tseb thiab ntag no, ho tes taw mas ntev ntev npaum nkaus cuam li xwb ntag. Ces ub, thaum no yawg Paj Txos saib zoj tau pom dua tus tsiaj txawv mus ntawd lauj ces yawg Paj Txos los tsis pom qab tua thiab ces yawg Paj Txos cia li maj mam thim ces maj mam thaub qab lauj. Maj mam thaub qab ces los ces los mus txog ntua pem chaw pem no mas yeej tseem hnov ua ib ub ib ub ib eb ib eb nrad li ntag ces ub, ua cas tib tug tsiaj xwb tuaj yeem ua tau tau lub suab tas npaum no lauj. Ces yawg Paj Txos mam li los mus zaum zaum xav ces mam li xav tawm hais tias, ub, tej zaum mas ntshe niag no yog niag uas lawv ib txwm hais tias niag thab thab plaub no lauj. Ces yawg Paj Txos mas nco xav hais tias tej zaum mas ntshe yog dab phim nyuj vais lauj. Ces thaum no ces yawg Paj Txos yeej nco ceev faj kiag lawm ntag no na. Nyob rau yawg Paj Txos lub hnab mas muaj ib lub niag me nyuam txwm ntim ntau yam tas zog nyob rau hauv. Ces yawg Paj Txos txawm mus thau lub txwm ntawd los mus coj. Ces ib pliag zoj xwb ces ob tug uas mus yos ntawd txawm los txog. Ces nkawd txawm tua tau muaj ib leeg ob peb tug nas thiab tua tau muaj ib tug ces ho tua tau ib tug uas nraj no na. Ces txawm nqa niag nraj ntawd los ces ob tug hluas ntawd mas nkawd yeej paub hais tias yawg Paj Txos tuaj deb ces sab ces nkawd txawm cia li tsis yog hais tias muab cov nas ntawd maj mam tseev es maj mam nug yawg Paj Txos, ho nkawd cia li muab cov nas ntawd plhov hauv qhov cub ho muab niag nraj dob tag ces cia li muab plhov thiab lauj, ces tsw qab rog ntxiag lauj. Ces Thaum no ces yawg Paj Txos hnov tsw qab rog ces yawg Paj Txos mas sawv los mus xauj no, ob tug hluas twb muab cov ntawd plho lawm. Ub, yawg Paj Txos saib zoj tsis khwm lauj, tsam ib pliag lam txhaum. Tus uas puag ta yawg Paj Txos pom tshom tshom av ntawd mas xyov yuav ua cas lauj. Yawg Paj Txos txawm hais rau ob tug hluas tias, Ob tug hluas, ua seb yog hais tias neb tsis plhov los neb muab hlab xwb los mas, muab rhaub dej hlab tso es peb mam li maj mam dob xwb. Txawm hais li no rau nkawd ces nkawd twb muab plhov tau uas ib nyuag pliag, twb tsw ib nyuag pliag lawm ces yawg Paj Txos mam li hais li ntawd rau nkawd ces nkawd mam li npaj xyoob npaj uas dej tej ces nkawd mam li rhaub dej tso yuav hlab no na. Ces ua cas tib pliag ntawd xwb ntag txawm hnov zoo li leej twg muab muab hav khaub los lawm ntag no lauj. Ua rig ruag rig ruag rig ruag rig ruag los lawm hos tej thaum mas zoo li tseem cav tho tho kev thiab ntag. Ces zoo li pheej muab maub los ntawd ces tib pliag zoj xwb ces txawm hnov khob xyoob kiag pem qaum uas yawg Paj Txos lawv nyob ntawd ntag. Muaj muab xyoob puj tswm xyoob tuav tswm xyoob maj me ces txawm hnov khob khib khauj khib khauj khib khauj pem ntag. Ub, txawv zog lawm thiab lauj. Ces thaum no yawg Paj Txos txawm hais rau ob tug tias, Ub, ob tug na, tsis tau, neb muab cov uas nas ntawm ko hlawv lawm mas peb mas ntshe xyov li lauj, xyov yuav ua cas li lauj, ntshe lam txhaum lawv xwb lauj. Ces yawg Paj Txos txawm hais li no rau nkawd ces, ub, nkawd ob tug tseem hluas mas nkawd mas haj yam ntshai ces yawg Paj Txos saib zoj nkawd ntshai heev thiab lauj. Ces yawg Paj Txos mam li hais rau nkawd tias, Tej zaum tsis muaj dab tsi thiab, tab sis neb txhob muab hlawv lawm na, tej zaum no mas noog txog ntoo tej xwb. Ces ob tug hluas txawm tsis muab hlawv lawm no na. Ces ua cas tib pliag zoj ntawd xwb txawm hnov zoo li uas pheej hnov sib tham luj loos luj loos luj loos thooj li thaum uas lawv nyuam qhuav tuaj es lawv pom hneev taw es lawv hnov sib tham ntawd ntag. Ces yawg Paj Txos mas yeej ua tus tawv qhawv tsam ob tug hluas ho tsis tau luag thiab no lauj. Cas tib pliag ntawd xwb ob tug hluas nkawd yeej tseem dob nkawd nas. Tib pliag xwb ntag ua cas txawm sis pom tshwm tib tug yawg thaub, xyov nws yog nws neeg dab tsi tib tug mas tawv nqaij mas dub nciab ho loj siab ntshua lauj, tshwm plaws los ces txawm los mus nrog yawg Paj Txos lawv tham ntag no na. Tham ces yeej hais lus Hmoob ntag no tiag, yeej los mus tham ces hais tej lo lus mas yus mas npau npau tawm tas zog no na. Ces thaum xub mas yawg Paj Txos nws pw nws pem no ces nrog ob tug hluas tham ces ib pliag ces zoo li hnov nthe tuaj ntag, hnov nthe ces hnov nrov zus nrov zus nrov zus ces yawg Paj Txos mloog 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 ces cov hluas tham zoo li uas tsis sib nkag siab li lauj. Ces yawg Paj Txos txawm tsa ncauj hu niag yawg thaub ntawd tias, Ub, kwv tij, koj tuaj mus dab tsi? Ob tug no ko yog uas kuv ob tug me nyuam xwb es nkawd tsis paub tham, yog koj yuav tham dab tsi los sawv los nrog kuv tham pem no. Ces yawg Paj Txos hais li ntawd ces yawg thaub ntawd los ntag, los mus nrog yawg Paj Txos tham pem ntag. Ces yawg Paj Txos nkawd tham thaum xub mas zoo li kuj sib nkag siab thiab tab sis tham tham ib pliag ces niag yawg thaub ntawd txawm hais rau yawg Paj Txos tias, Ub, nej cov neeg ntawm nej mas txhoj puab, ua dab tsi los ua phem, mas ib hnub twg mas nej yeej yuav npam xwb xwb los. Txawm hais li no rau yawg Paj Txos lawm. Ces yawg Paj Txos txawm hais rau niag yawg thaub ntawd hais tias, Yog li koj hais li ko es ho muaj leej twg tuaj ua li cas tsis zoo rau koj? Es koj twb yog tuaj mus yos hav zoov xwb thiab ne, es ua li tsis yog koj ho tuaj mus ntsib ob tug hluas es nkawd ho hais li cas rau koj lawm los ua cas koj ho hais li ko? Ces yawg Paj Txos nkawd txawm sib tham ces zoo li uas yus hais zoo rau los nws yeej hais phem lauj, zoo li nws xav xav nrhiav teeb meem tas zog ces sib tham sib tham ib pliag ces ob tug hluas nram no ho mloog yawg Paj Txos nkawd sib cav lauj. Ces yawg Paj Txos mas yog niag neeg uas iab nrov thiab niag neeg tes taw loj thiab ces sib cav sib cav ib pliag ces, ub, yawg Paj Txos nthe nqho ntag lauj. Ces tib pliag zoj xwb ces hnov pig poog pig poog pem no ces ob tug hluas, thaum uas yawg Paj Txos nkawd sib sib cav ntawd mas yawg Paj Txos los yeej yog neeg laus ho niag yawg thaub ntawd los tib tug niag mas txaus txaus ntshai thiab ces ob tug hluas yeej tsis tau luag ntsia li na. Tib pliag zoj xwb ces hnov pig poog pig poog pem no ces ob tug hluas ntsia ces hu, yawg Paj Txos nkawd twb sib ntaus lawm lauj. Sib ntaus mas pig poog pig poog pem no ces ua cas tib pliag xwb ces ob tug hluas ntsia ces niag yawg thaub uas nrog yawg Paj Txos sib ntaus ntawd ces tsis yog neeg lawm na. Tib Tub niag mas tib ce plaub dub nciab ho yeej tsis hnav khaub ncaws li ntag ces yawg Paj Txos mas tsis paub hais muaj zog tsis muaj zog li lauj, ua mas tsis paub hais. Niag yawg thaub ntawd ces koj tsuas pom mas ntxeev tiaj hlo khwb rwg kiag ntxeev tiaj hlo khwb rwg kiag xwb mas yawg Paj Txos nkawd mas ib tug mas tuaj hauv tib pliag ces tuaj saud kiag xwb ntag, tuaj hauv ces sib hloov nto lauj, sib hloov nto ces tsuas hais koj mas ntxeev tiaj hlo kuv ces khwb nkaus, koj ntxeev tiaj hlo kuv khwb nkaus lauj. Tib pliag xwb ces ua mas cua daj cua dub nplawm ntws tuaj ces tog khaub tog tsuag poob pij poog ntawd lauj. Los yawg Paj Txos thiab niag yawg thaub ntawd mas yeej tseem sib ntaus tas zog ntawd li ntag lauj. Kaj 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 ces yawg Paj Txos tib teb rau niag yawg thaub ntawd. Yawg Paj Txos xuas tau ib lub pob zeb ces tib teb rau niag yawg thaub ntawd qe ntsej ces teb ces zoo li uas niag yawg thaub ntawd fab thiab hlo ces ntxeev hlo rau ib sab ces pawv ntais li lawm ntag lauj. Ua tag nrho ntawd mas tsis paub hais cua daj cua dub mas nplawm ntws tuaj lauj. Ces yawg Paj Txos mam li hais rau nkawd tias, Ob tug hluas nawb, tus ntawm no mas tsis yog neeg nawb, tus ntawm no kuv twb pom lawm, yog dab phim nyuj vais nawb. Tso ua hmo noj nawb, hmo no peb yeej meem ceev faj peb peb leeg nkaus nws ib leeg xwb mas tsis ntshai li ntag. Ces ob tug hluas ntawd ces tshee tshee li xwb ntag, tsis tau luag mus nram hav dej li ces nkawd cia li muab nas coj los tseev tsuag tsuag tag nrho ces haus nas tsuag tsuag noj tag nrho xwb ces yawg Paj Txos rov qab tsuav kiag ib teg kua txob los mus tso kiag rau hauv qhov cub ntag. Tso kiag rau hauv qhov cub ces zoo li yeej txham ncig lees ntawm lawv uas ib sab chaw pw ntawd lauj. Ces tib pliag zog xwb ces rov qab tawm plaws los ntag. Ces thaum ntawd los ces los mus hla dhau plaws lawv tib ncawg ua nws lawv lub qhov cub ces txim taws ya liab vog tag nrho xwb ces ua tsaus ntuj nti ho tsuas pom ces tw taws ces ciaj liab pliv lauj, ciaj liab pliv lawm xwb ces tsis pom kev li lawm lauj. Ces yawg Paj Txos sawv tsees rov qab los mus muab lub cub tawg rauv tsuag tsuag ceg ntsa paug ces tib pliag xwb ces hnov cua mas yeej nplawm ntws xwb ho dhau plaws ntawd xwb ces hnov zoo li uas los saum ntsis ntoo los ntag no lauj. Hnov ua mas khib khaj khib khaj khib khaj khib khaj saum ntsis ntoo xwb ces yawg Paj Txos txawm hais rau uas nws cia li hais nws lus paj lug li xwb hais tias, Yog koj heev npaum li ko tsis txhob ua tus ntsuj tus xyw los li ko los me. Yog koj yuav los ces los kiag kom kuv pom koj ntag, es wb sim sib sim seb leej twg ho yuav heev npaum li cas. Yawg Paj Txos txawm hais li no, ces ua cas tib pliag ntawd xwb ntag ces txawm pom nqis kiag tim ib tsob ntoo los ntag no lauj. Nqis kiag tim ib tsob ntoo los xwb ces los mus, ces cia li los mus dauv tes dauv taw zoo li niag liab, kuj ho tsis thooj thiab, yuav zoo li uas tej niag tsiaj uas npua teb lauj tej no los kuj tsis thooj thiab, ces cia li los mus dauv tes dauv taw, ob sab niag taw ces khuam nkuv saum uas ib txoj niag hmab, ho ob sab niag tes ces cia li dauv teb pob tib tug niag zoo li twb tuag lawm xwb. Thaum no ob tug hluas mas ntshai tsis ntshai lauj, cua mas nplawm ntws xwb ces yawg Paj Txos cia li qhib kiag lub niag txwm ntawm yawg Paj Txos lub uas caj dab ntawd ces yawg Paj Txos nchuav kiag ib qho tswm tsuag tsuag rau hauv phom tag nrho xwb ces yawg Paj Txos rau ntua rau nrad ntag, rau ntua rau niag uas dai dai nrad ces tib teb rau ces ua nws tsis paub hais muaj ceem tsis muaj ceem mas yav niag kav phom ces ntseeg nkaws ho lub niag txhab khaum phom ces tshuav tawg xwb ntag. Tib teb ces poob rau poog rau hauv av ces yawg Paj Txos ceev nrooj mus ces yawg Paj Txos cia li mus muab riam kem caj dab tag nrho ces muab lub niag caj dab txiav tu nrho xwb ces tsis paub hais tias tus ntawd ua li puas yog dab los yog tsiaj li lauj. Ces yawg Paj Txos muab txiav pov tseg li ntawd tag nrho xwb ces yawg Paj Txos los mus zaum pem no ces zaum zaum ib pliag ces ntsiag lawm, tsis hnov ua dab tsi li lawm. Ces yawg Paj Txos txawm los mus hais rau ob tug hluas tias, Ob tug hluas na, neb tsis txhob ntshai, tso kav tsij yeej meem yos ntag. Tej niag no xwb mas yeej hav zoov hav tsuag ces yeej muaj. Nim no sab uas roob Phaj Tsum ntawd yuav tawm los rau sab Paj Xam, Tiam sis los ces Nyab Laj nyob nim no tub rog Nplog tub rog Nyab Laj nyob zov rau sab Paj Xam ntawd coob coob ces ntshai ntshai. Cov siab tawv ces kuj mus lawm, tiam sis mas tus txiv ntxawm Nom Yeej no txiv lawv uas yog txiv Tshuas lawv no ces lawv yeej tsis tau luag khiav hla lawm no na, ces lawv thiaj txawm pub poj niam me nyuam sawv daws. Thaum ntawd ces hais li ntawd ces tus txiv ntxawm Nom Yeej no tab tom muaj hnub nyoog ntshe thaj tsam li 18 los mus rau 20 xyoo ntawd. Mas rau qhov thaum ntawd tus txiv ntxawm Nom Yeej no twb yeej pab pab tau tej laus ev cov yau lossis ev txhuv ev nra tej lawm. Ces yeej muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawd ces thaum ntawd ces lawv khiav los ces lawv txawm mus nyob rau sab Naj Loos ntawd. Ces thaum uas lawv mus nyob thawj xyoo ntawd hais li ntawd ces yog xyoo 1980 tawm ntawd ntag los. Ces lawv mus nyob rau sab Naj Loos ntawd mas tseem yog cov Hmoob uas nim no tawg tsov tawg rog mus yig yaj yig yeeb xwb ces koj tseem mus nyob koj nkaum ib qho, kuv tseem mus nyob nkaum kuv ib qho, tiam sis siab xav ces yeej hais tias tej zaum yuav tawm los mus ua neeg Nplog lawm xwb no na. Ces kuj los mus nyob nyob ib nyuag ntu tom qab no ces kuj muaj cov kwv tij lawv sawv daws khiav los, muaj thaj tsam li kaum tawm yim kwv tij los ces lawv thiaj li hais tias nim no nyob rau lub zos Naj Loos ntawd ua ib lub niag tiaj kuj zoo mus ua zej ua zos tu qaib tu npua thiab ces lawv sawv daws mus nyob rau ntawd. Ces thaum no ces lawv cov kwv tij ntawd lawv thiaj mus nyob rau ntawd ces tom qab no ces lawv thiaj li nim no tsa ib tug coj ces thiaj mus hais rau cov coj uas nim no yog tsoom fwv Nplog lawv tiam sis yeej puav leej yog Hmoob xwb, thiaj mus hais rau lawv hais tias lawv yog cov neeg khiav teb chaws los tsis muaj chaw nyob es lawv los nyob rau qhov ntawd. Ces thaum ntawd ces lawv thiaj li los mus nim no ua liaj ua teb nyob rau sab ntawd no na. Mas dhau ntawm lub zos Naj Loos ntawd ib nyuag qhov mus rau tom ntej zog tod es rov qab rau sab Nyab Laj tod lawm no mas, nyob rau sab tod mas muaj ib lub hav lawv hu ua Hav Suab no. Mas tej zaum cov tsov no mas cov coob coob mas yuav yog nyob rov rau sab Hav Suab ntawd lawm, rau qhov thaum lawv los mus nyob rau sab zos Naj Loos ntawd ces yeej tsis tau muaj tsov no na. Tiam sis tom qab thaum uas muaj cov neeg lawv pheej mus yos hav zoov, pheej mus tua tsiaj puag tom sab Hav Suab tod los ces hauv lawv lub zos hauv txawm cia li muaj tsov. Ces kuv yuav txais tham kiag tom qab thaum uas cov tsov twb los mus tom lub zos Hav Suab tod los mus tom uas nim no sab Hav Suab tod los mus hauv lawv lub zos Naj Loos hauv lawm. Mas los mus rau thaum lub nyas uas cov Hmoob nyob hauv zos Naj Loos hauv tab tom ua lawv cov teb nplej es tab tom dauv tw qaib zom zaws pib loj kiag ntawd lawm. Ces thaum uas yuav pib mus dob nroj ntsug thib ob ntawd no los mas tej daim fab tsawv ces yuav tau mus dob ntsug thib ob ntawd. Ces thaum ntawd ces txawm muaj ib yim nyob hauv lub zos Naj Loos hauv, tus txiv tsev ntawd ces kuj yog hais tias lawv muab tsa ua ib tug tswv zos no los mas, rau qhov thaum ntawd lawv lub zos tshiab ntawd ces nim no tseem muaj tsov muaj rog teb chaws tsis tshua tau tiaj tus heev ces thiaj kom tus txiv tsev no ua tus tswv zos, tso muaj dab tsi ces tus txiv tsev no mus tham rau tsoom fwv Nplog lossis cov Hmoob uas nim no Hmoob Nplog ntawd. Ces thaum no ces tus txiv tsev no mas nws yeej tsis khoom no na. Ces lawv yim Hmoob ntawd lawv thiaj mus ua ib daim niag teb kuj tsis nyob deb deb zos thiab, kuj muaj neeg cov teb kuj nyob deb tshaj lawv daim ntawd lawm thiab. Los mus rau tag kis ntawd ces tus txiv tsev ntawd txawm yuav tau xa xov mus rau lawv cov Hmoob nim no puag tom zos loj puag sab tom no ces thiaj hais tias tsis khoom nrog cov poj niam lawv mus ua teb ces kom lawv nim no sawv daws mus tso. Ib nyuag pliag nws xa ntaub xa ntawv tso xov mus rau puag tom zos loj tom no tas tso nws mam li lawv qab tuaj. Ces thaum ntawd mas lawv cov Hmoob hauv mas yeej ib yig muaj ib rab phom, ib yig muaj ib rab phom na, yeej yog tib co phom zoo zoo. Feem ntau ces lawv siv cov phom dub thiab cov phom 15 teg ntau xwb. Ces thaum no ces tus txiv tsev ntawd nws thiaj li xa xov tsuj tsuag mus rau lawv cov kwv tij Hmoob nyob rau sab tom zos loj tom no tas ces nws thiaj lawv qab tuaj mus, lawv cov poj niam me nyuam qab mus rau puag pem teb no na. Ces thaum ntawd ces cov poj niam me nyuam lawv ces lawv yeej mus tib ntxo cuab tib ntxo puag thaum tav thaj tsam li 6 moos xwb ces noj tshais ntxov ntxov ces lawv twb mus lawm. Ces tus txiv tsev tuaj mus xa ntawv tas ces twb tav tau thaj tsam li 9 moos nyob lawm ces nws mam mus. Ua cas tus txiv tsev ntawd mus ces yeej muaj neeg tsuj hneev taw tshiab tshiab qub qub mus lawm li. Rau qhov lub niag nyas ntawd yog nyas ntuj nag ces koj yeej pom hneev taw tshiab khiv ho cov qub los yeej qub nphob xuav ua ntej lawm. Ces thaum no ces ua cas tus txiv tsev ntawd mus mus txog ntua ntawm uas lub tiaj taum pauv es ntxeev hlo qhov ntawd hla kiag ib tug kwj ha ntawd rov sab tid ces lawv daim teb txawm ncaim ntawd rau sab tid lawm no na. Ces thaum no ces ntshe yog cov niam tub ntawd uas lawv ncaim mus ntawd ces tus tsov mam li los mus raws lawv puag sab tim kev ncaim tid ces tej zaum twb muaj cov neeg lawv lawv qab tuaj mus teb thiab tiam sis lawv tsis pom. rau qhov ncaim kev ntawd mus ib nyuag qhov thaj tsam li kaum tawm nas this thiab thiaj mam txog lawv daim teb ntawd. Ces thaum no ces ua cas thaum uas tus txiv tsev ntawd ncaim kiag txoj kev ntawd hla kiag rov rau sab tid no, ua cas nyuam qhuav mus kiag ob peb nyuag ruam pem toj zog xwb txawm sim pom ob peb tug hneev tsov loj laij ho loj tsis loj los mus tsuj kiag lawv cov hneev taw lawv kiag lawv qab rau pem teb lawm. Ces thaum no ces zoo li tus txiv tsev ntawd ces ib ce ces pob qav kaws sawv tag ho zoo li ib ce yoob tag li. Ces thaum no ces tab tom nws nqa rab kaum tsib teg thiab ces nws thiaj muab mos txwv nkaug tsuag tsuag rau hauv phom tag nrho ces qaim rawv rab phom ntawd rau hauv qhov tso ces maj mam tuaj ntag no na. Ces ua cas nws tuaj tuaj mus txog ntua pem qab teb pem no no ua cas ho pom nws poj niam thiab ob tug me nyuam hlob lawv tab tom rau siab ntso dob teb, ho cov me nyuam yaus ces lawv sib thab zom zaws puag tim tsev teb. Ces thaum no ces nws ntsej muag mam tshiab zog ces nws mam ceev nrooj mus txog ntua ntawm nws tus poj niam thiab ob tug me nyuam hlob lawm ces mam hais rau lawv tias, Ua cas nej tuaj nej tsis pom dab tsi los cas? Ces thaum no ces nws poj niam txawm hais rau nws tias, Ub, peb tuaj peb tsis pom dab tsi li lauj. Ces niag txiv tsev ntawd thiaj hais rau lawv hais tias, Tsuag tsuag peb mus tim tsev teb tso mam li tham. Ces thaum no ces nws thiaj coj kiag nws cov niam tub ntawd mus rau tim tsev teb ces nws thiaj mam qhia rau lawv tias, Ua cas puas tas kuv tuaj es nyuam qhuav dhau plaws kev ncaim ntawd tuaj kiag ob peb ruam sab tim no xwb, ua cas kuv saib nej cov hneev taw no pom hneev tsov loj laib raws nej qab lawm. Ces thaum no ces nim no tus poj niam lawv ces lawv tsis pom lauj, thaum lawv tuaj mas lawv yeej tsis paub, lawv tuaj ces ntuj yeej los nag nkos ntsuav ces lawv yeej tsuj lawm li tuaj. Ces thaum no ces tus txiv tsev ntawd thiaj li hais rau lawv tias, Ub, peb txhob ua teb lawm na, es peb nyob hnub no ib hnub seb ib chim puas hnov nyooj li cas, kuv saib mas li cas los tus tsov no yuav tsum los mus nyob raws tej qab teb luag teb no lawm. Ces thaum no ces tus txiv tsev no yeej tsis pub lawv tawm qhov twg li no na. Noj mov los tshaib plab noj mov los noj mov qhuav xwb ho yuav mus nqa dej los tus txiv tsev no kwv phom tib si ces mam khiav mus nqa dej los xwb. Ces lawv nyob nyob ntawd ib chim hnub qaij nrus puag tim npoo roob ces tus txiv tsev no thiaj hais rau tus poj niam hais tias, Ub, koj niam na, tej zaum li cas los ntshe peb txhob rawm ua teb tso. Hmo no peb rov qab mus nram tsev tso, mus sab laj nrog hlob lawv seb peb yuav ua cas. Thaum no ces tus txiv tsev ntawd thiaj coj tag nrho lawv cov niam tub ntawd lawv rov qab los mus tsev. Ces lawv los ces hnub twb tsis tau poob ntawd na lawv yeej los lawm, los ntxov ntxov tsis tshua tau luag ces los ntxov ntxov ces lawv los mus rau puag nram tsev nram no ces los mus txog nram no xwb ces cov poj niam me nyuam lawv txawm los mus ua hmo noj ces nim no tus txiv tsev ntawd thiaj li txawm los mus nrog uas lawv tus hlob Npliaj Pov tham ces txawm mus qhia rau tus hlob Npliaj Pov ntawd tias, Ub hlob, ua li cas hnub no kuv cov niam tub mus pem teb no, kuv tseem tsis tau khoom kuv txawm xa ntawv mus rau uas nim no lawv puag nram zos loj nrad lawm. Es ua li cas kuv lawv lawv qab mus no ces ho pom hneev tsov tsuj loj laig lawv lawv qab, mas kuv saib li cas los tej zaum nyob rau peb cov teb pem mas ntshe yuav muaj tsov nyob ze sab pem lawm. Mas peb cov txiv neej peb yuav tau nrhiav tswv yim, yuav tau nrhiav sij hawm tuaj mus sib tham tso sib pab seb yuav ua cas. Ces thaum no ces tus txiv tsev no txawm tuaj mus hais kiag li no rau lawv tus hlob Npliaj Pov ntawd tag xwb ces lawv cov kwv tij uas lawv mus ua teb nyob rau sab pem hav Taum Pauv lossis dawm Taum Pauv pem lawv kuj los zom zaws lawm thiab. Ces tus hlob Npliaj Pov no thiaj li txawm tso cov me nyuam mus hu cov kwv tij cov txiv neej sawv daws tuaj ces tuaj sib tham hais tias muaj tsov nyob rau sab pem dawm Taum Pauv pem lawm, mas sawv daws yuav tau nrhiav tswv yim nim no mus tua kom tau tus tsov pem tso sawv daws thiaj li tau luag mus ua teb dua. Ces thaum no ces twb muaj ib yim lawv kuj puav leej yog mus ua teb pem los tib yam nkaus thiab. Ces yim ntawd los ces lawv yeej pom kiag uas nim no tus hneev tsov ntawd tsuj raws kiag lawv cov Hmoob uas lawv mus ua teb, lawv los xub thawj ntawd los raws kiag los nram zos nram no lawm ntag no na. Thaum no ces sib tham sib tham ces thiaj hais tias, Tsis tau luag thiab ces nim no ua li no, cov txiv neej sawv daws mus sib pab cuab thaj tsam li ib ob rooj hlua rau pem ntu kev pem, li cas los tej zaum ntu kev pem yog kev do ces tej zaum tus tsov no yuav tsum taug ntu kev pem xwb. Ces thaum no ces lawv sawv daws lawv thiaj sib tham li no ces thiaj kom cov txiv neej lawv mus sib pab cuab hlua ntawd na. Ces lawv cov txiv neej ntawd lawv thiaj li sawv daws sib pab mus cuab hlua rau puag pem ntu kev uas ntxees hlo ntawm dawm Taum Pauv lossis roob Taum Pauv ntawd rov kiag rau sab nraud. Ces lawv txawm mus cuab ces lawv yeej mus xov npaum nkaus li yus cuab npua teb cuab kauv tej ntag. Ces lawv sib pab mus cuab ib hnub ntawd tag ces lawv txawm rov qab los mus tsev. Ces los mus thawj hnub ntawd ces lawv yeej tsis mus suav tsis mus saib li ntag. Los mus rau hnub thib ob kiag ntawd ces lawv thiaj txawm rov qab mus suav seb puas muaj tsov los li cas no na. Ces lawv cov kwv tij lawv txawm rov qab ceev nrooj mus txog ntua puag pem dawm taum pauv pem no ua cas mus txog ntua ntawm thawj thawj roog ntawd xwb ces twb pom qhaub ces co nto co nto nrad lawm ntag. Ces thaum no ces lawv nam ntiag mus ze kiag nrad ces thaum ntawd mas lawv yeej xov laj kab nyob hauv kev hauv ces lawv yeej xov zoo txhos tej ncej khov tsawv thiab ces tsis paub hais mas ib tug tsov nplooj suab mas loj tsis loj lauj. Yog tus tsov ntawd txhob muab txoj hlua ntawd mus rig rau ib tug tswg uas lawv yeej txhob txwm txhos kom yuav mag tsiaj tej ces kom tsiaj los mus rig rau tus tswg ntawd ces kom nws txhob rub rub rooj qhaub ntag no na. Ces yog tus tsov ntawd txhob rig rau tus tswg ntawd ces li cas los tej zaum tus tsov dim lawm. Tiam sis mas tus tsov ntawd los mus rig rau tus tswg ntawd ces txoj hlua ntawd cia li muab sab tes los mus khi zawm zawv luv luv rau ntawm tus tswg ntawd ces tus tsov ntawd ces yeej nti tsis dhau li lauj. Ces thaum no ces lawv cov kwv tij lawv mus txog ces lawv cia li xuas phom nphawv phoov rau ces niag tsov ntawd cia li tuag kiag ntawm tus tswg ntawd. Ub, thaum no lawv mam muab niag tsov ntawd kwv los mus tsev mas loj tsis loj li. Muab niag kwv, niag uas nim no tsov ntawd kwv los mus txog nram tsev nram no mas cov me nyuam yaus uas cov tsis tshua tau paub tab heev mas ntshai tsis ntshai li ntag, yeej ntsia tsis tau tus tsov ntawd heev li. Hauv qaib npua tej mas quaj qij qauj khiav xwb ntag no na. Ces lawv coj tus tsov ntawd coj los mus ua noj tsuag tsuag sib faib tsuag tsuag ib leeg ib qho tas xwb ces ua cas lawv twb xav hais tias tej zaum tas lawm ntag no na. Ces lawv twb mus muab cov hlua pem yaws tag los mus rau thaj tsam li peb plaub hnub tom qab no xwb ces lawv cov Hmoob uas nyob hauv zos hauv lawv txawm rov qab nyias mus nyias liaj nyias teb zom zaws lawm ntag no na. Ces txawm muaj ib yim lub npe hu ua Neeb no, lawv yeej puav leej ua teb nyob rau puag pem dawm taum pauv pem ib yam nkaus li thiab. Ces los mus rau hnub ntawd ces Neeb lawv cov poj niam me nyuam lawv sawv daws lawv kuj puav leej yog mus ua teb, mus dob teb ib yam nkaus thiab. Ces tab tom ntawm Neeb ntug teb ntawd ces muaj ib tsob txiv, tsob txiv ntawd mas siab npaum nkaus txiv vaj khaum no na. Tiam sis tsob txiv ntawd lub txiv muaj ntsis yuav thooj li lub txiv uas nim no quav qaib dub txiv ntshav ntawd. Thaum ntawd ces muaj noog los mus noj tsob txiv ntawd lauj, ces tsob txiv ntawd los siab thiab. Ces thaum no ces Neeb mas Neeb rab phom uas 15 teg mas Neeb muab tso tom tsev tom no lawm. Ces hais tias mus tua noog xwb no ces nqa rab niag phom kej phom Hmoob xwb. Ces Neeb thiaj txawm mus ntawd rau puag tom cov niag txiv tod puag thaum twb tsis tau kaj ntug no na. Ces Neeb mus txog rau tod ces ub, tsob txiv ntawd siab siab li cas los tej zaum rab phom kej yuav tua tsis raug ces Neeb thiaj hais tias ho tsis tau kaj ntug thiab ces txiav tsuag tsuag xyoob los mus phua ncau tso nce mus pav kom tau ib lub niag lawj rau puag saum ib nta saud, tso kom mus zaum tau saud es tua ib nyuag qhov ntawd rau saud thiaj li qis. Thaum no ces Neeb thiaj li nce kiag mus saib ib nyuag cheeb tsam saud ces ho tsis muaj chaw zoo zaum thiab ces li cas los yuav tau pav lawj ces Neeb thiaj li los mus txiav tsuag tsuag xyoob phua ncau tsuag tsuag ces Neeb thiaj nce mus pav kiag tau ib lub lawj rau saud. Ces Neeb thiaj txawm mus zaum saud zov noog ntag no na. Ib nyuag pliag tav thaj tsam li 6 moos tawm ntawd xwb, thaum ntawd ces ub, nyuag nas nyuag noog quaj zom zaws raws tej qab hav qaum hav ntawd li ntag. Ces ib nyuag pliag ntawd ces noog pib ya zom zaws los mus noj txiv lawm ntag ces thaum no ces Neeb yeej tua noog tas zaj tas zog tsis nco ntsia hauv av no lauj. Pheej tua tas zaj tas zog ces ua cas ib nyuag pliag twb tua ntshe muaj thaj tsam li tsib rau phom lawm ntag. Ces Neeb mam li ua qhov muag txaij los mus rau hauv av no ua cas ho pom zoo li khaub co nto hauv. Ces Neeb mam ntsia kiag hauv no ntuj, tib tug tsov nplooj suab mas loj tsis loj txaij nraug zees daj rhuv mas tsis paub hais li lauj. Xyov yog nws los mus ua nws dab tsi li lauj, ntshe yog Neeb tua noog es ntshe nws los mus khaws cov noog los xyov ua cas lauj. Pom mas ua khaub co nto co nto hauv xwb ces thaum no ces Neeb saib zoj rab niag phom kej xwb thiab ces ua tsis tau tes thiab ces ntshai heev lauj. Ces thaum no ces Neeb tua noog ntawd los tswm tshuaj tswm suab tej tsawg tsawg xwb ces ua tsis tau li cas ces Neeb thiaj li muab rab phom ntawd tshoob kiag mus rau saum ntuj tag nrho ces Neeb thiaj hliv kiag ib phiam tshuaj rau hauv rab phom ntag no lauj. Hliv kiag ib phiam rau tag nrho ces tswm kiag ib nphoov tes suab thiab nim no ntim kiag ib lub laj kauv rau hauv ces tswm kiag txhib xyoob tag nrho lo kiag kej rau ces pom niag tsov ntawd ces yeej pom yim pliag yim pliag ntag. Ib nyuag pliag ces mus ploj rau nrad lawm ces ib nyuag pliag ces rov qab pom los mus tshwm pem no tib tug mas loj tsis loj pem no ces, o, li cas los tus tsov no los mus nyob hauv ces ntshe nws yeej los mus khaws cov noog no noj los xyov ua cas lauj. Ces thaum no ces koj yuav nqis los tsis tau luag nqis lawm thiab ces yog tsis tua ces ntshe tus tsov no yeej yuav los mus muab kom tau kuv xwb lauj. Ces thaum no ces Neeb thiaj li nta hlo phom saum no ces tom ib nyuag pliag ces tus tsov ntawd los kiag ze tsawv sab pem no ntag no na. Ces Neeb rau ntua rau ces tib teb rau tam sim ntawd ces ua cas pom yim pliag ntawd xwb ces niag tsov ntawd cia li ploj ntais lawm. Ces thaum no ces Neeb thiaj li rov qab ntim tsuag tsuag ntim tsuag tsuag tau kiag rab phom ces Neeb saib zoj ob cag peb cag ntawd tsis muaj dab tsi ces Neeb cia li nqis kiag los mus rau hauv av hauv no ces ncaj qha los ces ceev nrooj los mus rau puag tom tsev teb tom no los txog ntua tom no ces cia li los mus hu tsuag tsuag cov poj niam me nyuam uas nyob tim teb hais tias kom sawv daws kav tsij los mus tsev no ces thaum no ces lawv cov poj niam me nyuam sawv daws lawv thiaj li los vij voog los txog ntua ntawm tsev teb ces Neeb lauj zog rab phom ces tsuag tsuag kav tsij mus tsev tsis hais dab tsi ntau li. Ces thaum no ces yeej tsis nkag siab tsis paub xyov Neeb pom Neeb dab tsi li no na. Ces lawv cov poj niam me nyuam sawv daws lawv cia li nim no sib tuav tes zom zaws ces cia li khiav los mus tsev ces Neeb lawv ncaj nraim los mus txog ntua nram zos nram no ces Neeb thiaj li ncaj nraim mus rau nram cov kwv tij tsev ces mus nrog lawv tham mus thov lawv tso kom tag kis lawv nrog Neeb tso sawv daws mus saib seb nim no Neeb tua tus tsov ntawd ntshai heev tsis tau luag mus ua teb li lawm ces kom sawv daws nrog Neeb mus raws seb puas raug li cas. Ces thaum no ces cov kwv tij lawv sawv daws lawv thiaj li nim no npaj tsuag tsuag ces tag kis kaj ntug ces lawv thiaj rov qab nrog Neeb mus ces lawv sawv daws thiaj mus rau puag pem nim no Neeb teb pem uas sab uas nim no daws tom pauv ntawd sab nraud ces mus txog pem ces Neeb thiaj coj lawv mus saib tsob txiv tod ces hais tias tua qhov no ntag, Neeb rau ntua rau nruab pliag ntag no na. Lawv mus saib ces pom ntshav los li tuab ntws tuab ntws ntawd rau puag hauv kwj ha lawm. Ces thaum ntawd ces lawv raws raws mus ib nyuag pliag ces ua cas raws raws mus txog rau ib lub tsag dej ces niag tsov ntawd txawm mus tuag rau ntawm lub tsag dej ntawd. Thaum no ces lawv cov kwv tij sawv daws lawv mam li maj mam nqis maj mam nam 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 mus ces mus txog ntua ntawm tus tsov ntawd ces ub niag tsov ntawd twb tuag tib tug txhav qhi ntxim li thaum Neeb tua tag nrho ntawd xwb ces ntshe nws khiav los mus rau hauv hav dej hauv no ces ntshe twb tuag hauv no lawm. Ces thaum ntawd ces lawv mam muab saib no ub Neeb rab phom mas tsis paub hais muaj zog tsis muaj zog li. Lub laj kauv mas tuaj yeem xa teb ua nws taub hau ntawd tshab plaws rov qab los mus rau puag sab nram uas yuav luag txog kis tes nram no ntag no na. Ces thaum no ces lawv mam muab saib ces lub laj kauv ntawd raug ncaj heev ces tej zaum mas tus tsov ntawd nim no raug lub laj kauv ntawd ces ntshe thiaj tuag no na. Ces thaum ntawd mas Neeb yeej tsw tshuaj ntau heev thiab ces rab phom no thiaj muaj zog npaum ntawd. Ces thaum no ces lawv saib niag tsov ntawd tuag lawm ces lawv cia li muab niag tsov ntawd sib faib kwv los mus tsev. Lawv coj los mus txog nram tsev nram no ces ua cas lawv coj tus tsov ntawd los mus noj tag nrho xwb. Ces Neeb txawm cia li npau suav kiag hais tias ua cas muaj ib hnub tshav ntuj nrig ntag no na, ua cas cia li muaj ob peb tug tsov los mus muab Neeb lawv cov nyuj cov twm caum tom mas tsis paub hais li lub nyuj twm mas khiav nroo ntws xwb ho. Cov tsov no mas los mas yeej tsis ntshai neeg li ntag. Ua cas Neeb ua zaj npau suav txawv txawv li no tas kev li no na. Ces tag kis kaj ntug kiag ntawd xwb ces Neeb txawm rov qab ceev nrooj mus tham qhia rau cov kwv tij cov laus hais tias ua cas Neeb ho los mus ua ib tug npau suav txawv ua luaj li, ua li puas muaj dab tsi puas ntxim li nim no yuav muaj dab tsi tsis zoo es yuav tau kho thiab. Ces thaum no ces cov laus thiaj li hais rau Neeb hais tias npau suav li ko xwb ces nyaj yeej tsis muaj dab tsi thiab. Ces thaum no ces Neeb txawm rov qab los mus tsev lawm. Ua cas tom qab kiag ntawd tau thaj tsam li peb plaub hnub xwb ces cas lawv cov nyuj cov twm cov qaib cov npua txawm cia li pib pawv no na. Cia li pib pawv ces muaj tej tug maum nyuj coj me nyuam ces yeej tsis pom nim no tus me nyuam los li lawm, ho tus maum nyuj ces yeej mag khawb mas tsis paub hais li lauj, taub hau tej ces to tag ho muaj tej tug ces nim no sab ntsag ncej puab ces to tag li ntag. Mas zaum no ces ntshe yog tsov khawb tiag lauj. Ces thaum no ces lawv cov Hmoob nyob hauv ces saib li cas los ntshe cov nyuj no ces yog tsov muab lawm. Ces thaum no ces ub cov tsov no ua heev ces lawv tau muab lawv cov nyuj ntawd kaw lauj. Thaum ntawd ces thiaj coj poj niam me nyuam sawv daws mus ntes tej nyuj tej twm tej qaib tej npua los mus kaw tag ces thaum no cov txiv neej lawv mam nqa phom tib si ces lawv mam mus nrhiav raws tej kwj ha no ub pom tej niag pawg pob txha nyuj tej niag nyuj uas nim no tuag es tsov muab noj es tshuav tej niag suav nqaij ua dog ua dig, tsis hais npua los nyuj ces yeej tshuav npaum ntawd ho yog tej tug qaib ces yeej pom plaub hle zov zaws ntag no na. Ces thaum no ces lawv mus nrhiav nrhiav ces tab tom mus pom ib tug me nyuam xyuas nyuj ces tus ntawd ces ntshe tsov nyuam qhuav muab tom tau ntshe thaj tsam li ib hnub ntawd xwb ces tsov noj tsis tau tag ces lawv thiaj mus zov. Ua cas lawv mus zov kiag tib nyuag pliag xwb ces los tib tub mas loj tsis loj ho txaij nraug kha los ces thaum no lawv thiaj li muab niag ntawd tua kiag tau lawm thiab. Ces tom qab thaum uas lawv tua kiag tau tus tsov ntawd xwb ces dhau plaws ntawd los ces cov tsov ntawd txawm cia li tsis tom nyuj lawm thiab no na. Dhau plaws ntawd los xwb ces nyuj los tsis tom ho npua tej los tsis tom lawm thiab ntag lauj. Ho koj mus saib raws tej kwj ha uas nyob ze rau tej qab zej hauv zos los yeej tsis pom hneev tsov li lawm. Ces thaum no ces cov Hmoob uas nyob hauv zos lawv twb zoo siab hais tias tej zaum nim no li cas los ntshe cov tsov no yuav ntshai lawm ces yuav khiav tas lawm. Ces twb tsis pom hneev tsov, pom tus nyuag puav nphob xuav rau hauv zos hauv ntxim li tsuj qub qub ntawd los lawm xwb ho nyuj twm tej ces koj yeej tso koj tau qhuav ntxhias mus noj zaub tej los yeej mus ib hnub tej ces yeej rov qab los. Koj nqa ntsev mus pub ces nws yeej rov qab los mus nws txhij vog ho qaib npua tej los nws nim no mus li kab mus nrhiav noj nrhiav haus tej ib hnub ces nws yeej rov qab los mus txhij vog tsis ua cas no na. Thaum ntawd ces cov Hmoob hauv lawv twb yeej zoo siab thiab nim no twb yeej tsis txhawj txog tej teeb meem tsov no lawm no los mas. Ces ua cas los mus rau kiag thaum lub nyas uas cov nplej siav siav ntawd xwb ntag. Ces thaum no ces yeej puav leej yog lawv cov kwv tij uas ua teb rau sab puag pem nim no dawm uas taum pauv pem xwb. Ces thaum ntawd ces txawm muaj ob yim Hmoob ua teb sib ze nyob rau puag pem nim no lub uas dawm taum pauv pem. Ces yim nram qab zog no ces yog Mos Npliaj Xwm ho muaj ib yim nyob pem toj zog pem ces yim pem ces yog Nchaiv Ntxawg. Ces Nchaiv Ntxawg thiab Mos Npliaj Xwm nkawd mas nkawd daim teb, nkawd ob daim teb nkawd yeej ua sib sib ze tiam sis mas nim no ho tsis yog teb sib npuab ciam thiab. Ces thaum no ces tab tom thaum ntawd muab muab nplej tsis muaj dab tsi noj thiab ces Mos Npliaj Xwm thiaj txawm tuaj yaum Nchaiv Ntxawg tias, Ob, Nchaiv Ntxawg, nim no tsis muaj dab tsi noj thiab ua teb tshaib plab heev thiab ces kom uas niam ntxawm lawv ua teb ua ntej tso, koj npaj tso es wb sim mus ntawm koj luag teb no puag pem seb cov niag txiv ncuav pias tsab no mab dais pheej no noj ntawd puas siav lawm, puas muaj lawm. Ces thaum no ces Nchaiv Ntxawg thiaj tuaj mus yaum uas nim no Mos Npliaj Xwm thiaj tuaj mus yaum Nchaiv Ntxawg li no ces Nchaiv Ntxawg thiaj tias, Yog hais tias koj pom txiv ces wb kuj mus saib xwb tiag. Ces thaum no ces Mos Npliaj Xwm thiab Nchaiv Ntxawg nkawd thiaj npaj khoom ces nkawd thiaj mus no na. Ces nkawd ob kwv tij no nkawd thiaj nce ntawd mus txais rau Mos Npliaj Xwm lawv txoj niag qub kev puag thaum ub uas lawv pheej tua tua nim no mab dais noj txiv ntawd ces ua cas nkawd mus txog nkawd mus pom ib tsob niag txiv nim no ntse hau siav liab vog ces nkawd saib no tsob txiv ntse hau ntawd mab noj noj tas zog thiab ces nkawd thiaj li txawm mus zov tsob ntawd. Ces Mos Npliaj Xwm nkawd nyuam qhuav mus zaum zaum zoj ib nyuag pliag xwb ces Mos Npliaj Xwm thiaj txawm hais rau Nchaiv Ntxawg hais tias, Nim no ua no na Nchaiv Ntxawg na, uas tsob txiv no kuj tsis loj loj pes tsawg es kom nim no yog mab tej tuaj mus noj txiv saud ces ob leeg yuav tau puav thiab. Ua no koj zov tsob no tso kuv nqis no mus rau puag sab tom tw roob tod seb. Thaum ntawd mas sab tod kuj muaj muaj txiv ntau yam thiab kuv mus saib seb puas muaj txiv mab tej noj li cas. Yog tsis muaj no ces nim no kuv rov qab los, ces wb mam zov tsob no xwb, ho yog muaj no ces koj tos kuv zov tsob tod es ib chim kuv los ces wb mam li los mus tsev na. Ces thaum no ces Mos Npliaj Xwm thiaj txawm hais li no rau Nchaiv Ntxawg ces Nchaiv Ntxawg thiaj tias, Ua li los ua li, koj yog tus pom qab ces koj mus rau lawm tod tso, kuv tsis pom qab ces kuv nyob tsob no ib chim nim no saib yog muaj li cas los ib chim tej yog tsis tau los los tag kis los na los tso wb mus tsev. Ces thaum no ces Nchaiv Ntxawg thiaj txawm hais li no rau Mos Npliaj Xwm ces Mos Npliaj Xwm txawm mus lawm. Ces Mos Npliaj Xwm mus ces ua cas Nchaiv Ntxawg zov zov ib chim no yeej ntsiag to, tsis hnov Mos Npliaj Xwm los li ntag. Ib chim mab tuaj twb tua mab tag, twb tua puav tsau tua tsiaj tua liab tag. Ib chim ntawd ces ua cas twb lig lawm thaj tsam li 1 moos 2 moos ntawd tsis hnov Mos Npliaj Xwm los li. Thaum no Nchaiv Ntxawg thiaj tias, Tej zaum Mos Npliaj Xwm pw lawm pob, tej zaum li cas los ntshe yawg mus zov tod ces ntshe muaj mab tej ces ntshe yawg tua tau, ces yawg sab thiab ces ntshe yawg tsis los lawm. Ces tej zaum yawg pw lawm ces pw tso, tag kis nim no yawg los tso, wb mam li ob leeg mus rov qab mus. Ces thaum no ces nim no Nchaiv Ntxawg thiaj li thob thob tau ib nyuag qhov chaw ntawd ces Nchaiv Ntxawg txawm pw lawm. Ub, ces ua cas pw ib hmo kaj ntug tag kis los ntsiag to xwb lauj, twb tas thaj tsam li 7 moos sawv ntxov ntawd lawm, ntsiag to tsis hnov Mos Npliaj Xwm los li ntag. Thaum no ces nyob nyob ib chim twb tav su nyov lawm los Mos Npliaj Xwm tsis los lauj. Ces thaum no ces Nchaiv Ntxawg txhawj lauj, Nchaiv Ntxawg txawm xav hais tias, Ab, yog ua li cas Mos Npliaj Xwm mus li cas lawm es twb hais tias kom Nim no nag hmo yog los los, los tau los kom los, yog los tsis tau los kom tag kis no sawv ntxov es kom los na. Ua cas yawg cia li mus ploj qab ntais ntawd lawm lauj. Ces thaum no ces laj tos thiab ces nim no Nchaiv Ntxawg thiaj li hais tias li cas los kuv sim lam raws qhov no mus rau puag tom tw roob tod saib puas pom yawg. Ces thaum no ces Nchaiv Ntxawg thiaj raws ntawd mus rau puag tod ces mus nrhiav li cas los tsis pom lub niag hav zoov txeeg loj loj hav zoov nrov qev xwb ces tsis paub xyov mos npliaj xwm nyob qhov twg lawm, hu li cas los tsis hnov teb, ho tua phom los tsis hnov teb lauj. Tsis muaj mov npaj tsis tau mov ntau thiab ces nrhiav nrhiav ib chim yuav luag tsaus ntuj ntawd ces tshaib plab dhau lawm ces tab tom Nchaiv Ntxawg ho tua tau ib ob tug mab thiab ces Nchaiv Ntxawg thiaj muab cov mab ntawd coj los mus ci, ci noj tag tso tsis muaj mov ces ntshe rov qab los mus rau puag tom zos tom no tso es nim no los mus hais kwv hais tij tso saib sawv daws mam li lawv qab tuaj mus saib mos npliaj xwm mus poob zoo rau qhov twg lawm lauj. Ces thaum no ces Nchaiv Ntxawg thiaj muab tus nim no cov nqaij mab ntawd coj los mus ci noj tsuag tsuag tag ces yeej tsis ev los mus tsev li. Ces Nchaiv Ntxawg noj mov tas ces twb yuav tsaus ntuj lawm ces Nchaiv Ntxawg mam maub los mus tsev. Maub maub rov qab los mus txog puag tom zos puag tom uas teb tom no ces Nchaiv Ntxawg mam li los mus hais rau Nchaiv Ntxawg poj niam thiab mos npliaj xwm poj niam lawv hais tias wb mus yos hav zoov ces cia li tsis pom mos lawm. Ces thaum no ces Nchaiv Ntxawg lawv sawv daws lawv thiaj rov qab los mus puag pem teb los ces rov qab los mus thov kwv tij nram zos no kom lawv sawv daws sib pab sib ua luag mus nrhiav mos npliaj xwm no nawb. Ces lawv los mus txog rau puag nram zos nram no ces mam li los mus thov cov kwv tij sawv daws ces hmo ntawd ces cov kwv tij lawv npaj tsuag tsuag ces tag kis sawv ntxov tsees xwb ces lawv txawm tuaj. Ces tuaj mus txog ntua puag pem tsob txiv uas Nchaiv Ntxawg zov ces Nchaiv Ntxawg thiaj tham qhia tsuag tsuag rau lawv tag hais tias wb tuaj zov no ces mos npliaj xwm tias yawg mus puag tom tw roob tod tso, nim no mus saib seb cov txiv tod puas muaj mab tej noj li cas ces yawg mus zov tod. Ces yawg mos uas nim no Nchaiv Ntxawg thiaj tham tsuag tsuag qhia rau cov kwv tij ces thiaj muaj ob leeg hluas, ob peb leeg hluas uas nrog lawv tuaj ntawd thiaj hais tias, o, yog li ces ntshe nim no tej zaum mos npliaj xwm mus zov cov niag txiv ncuav pias ntsuab tod lawm lauj. Rau qhov thaum peb pheej tuaj tuaj ntawd mas mos npliaj xwm mas yeej nquag nquag tua tau mab tod kawg li. Ces thiaj nug cov hluas ntawd tias, ua li nej puas pom cov txiv ncuav pias ntsuab tod? Pom kawg. Ces thaum no ces cov hluas ntawd thiaj coj lawv sawv daws lawv mus txog rau puag tom cov txiv ncuav pias ntsuab tod ces mus saib tom cov hauv paus txiv ncuav pias tod ces pom ntshav liab vog hauv hauv paus txiv tiag lauj. Ces thaum no ces lawv mam raws cov ntshav ntawd mus ces mus txog ces yawg tuag tib pob puag nram kwj ha. Ces tsov twb los mus muab yawg noj tag ib sab ntsag thiab nim no yam duav ntawd lawm ces thaum no ces ua li cas los yog yus neeg lauj. Cov uas nim no kwv tij niam txiv ib plab yug tuaj tib si ces thiaj hais tias li cas los kom sawv daws sib pab tso muab kwv los mus tsev. Ces thaum no ces lawv thiaj mus txiav xyoob txiav ntoo sib pab txiav xyoob txiav ntoo tag ces txawm muab yawg kwv los mus rau puag saum, txog puag saum cov hauv paus txiv uas yawg tuaj mus zov es ntshe tsov muab yawg tom saum no ntag no na. Ua cas los mus txog rau saum cov hauv paus txiv saum no ces ua cas hnov tsov nyooj lawg ho ntxhe lawm puag hauv kwj ha qhov uas lawv mus kwv yawg los hauv los. Thaum no ces cov laus paub tab ces lawv thiaj hais tias zaum no mas tus tsov ntawd rov qab los mus nrhiav yawg ntag na. Ces ntshe uas peb muab yawg coj los lawm ces tus tsov no los mus nrhiav tsis tau ces ntshe thiaj pheej los mus quaj hauv ntag. Thaum no ces lawv yeej tsis so li ces lawv yeej ceev nrooj ntag no na. Lawv los ces los twb tsis tau txog puag tom tsob txiv ntse hau uas Nchaiv Ntxawg zov tom no ces ua cas tus tsov ntawd twb los mus caum tau lawv tom no ntag. Sim neej no tus tsov ntawd mas txawj hnia ntxhiab tsis txawj li ntag no na. Ces kuj ho zoo qhov uas lawv coob thiab lauj, lawv los mus txog ntua tom no xwb ces ua cas txawm sim ua mas khaub nrov rig ruag los nyooj qig qawg los ntag no na. Ces thaum no ces lawv thiaj li xuas phom tom no ces tig phom rau ces xuas phom ntawd phoov rau ces ua nws niag tsov ntawd cia li vau kiag tam sim tod ces thaum ntawd ces lawv coob thiab ces lawv thiaj li hais tias sawv daws nim no seb uas puas nquag yog nquag ces mus muab niag tsov tod pav tes pav taw muab uas nim no nog tso sawv daws muab sib pab kwv mus nram zos. Ces thaum no ces lawv cia li tuaj mus muab niag tsov uas tom yawg ntawd kwv tau tib si mus nram zos ces mus txog nram zos ces cia li coj yawg mus ua dab ua qhua tag ces muab yawg mus pov tseg lawm no na. Ces dhau plaws thaum ntawd tom qab kiag thaum uas nim no noj peb caug tag nrho xyoo ntawd ces los mus kiag rau thaj tsam li lub ib hlis es lawv sawv daws los mus nyob tsis muaj dab tsi ua es yuav npaj tos mus luaj teb ntawd xwb ces Lawv cov kwv tij Hmoob yog cuab xeem uas nim no Mos Npliaj Xwm lawv pab ntawd ntag. Ces thaum ntawd ces cov coj thiaj hais tias, Ua cas xyoo no nim no zoo li tsis tshua zoo pes tsawg rau peb, ces kom sawv daws sib koom siab tso npaj nyiaj tej tso es mus nim no nrhiav kom tau ib tug txiv plig tuaj mus fiv ib lub yeem pov xyoo rau lawv tso, lwm xyoo yog tsis muaj dab tsi no ces kom sawv daws sib koom nyiaj, sau nyiaj mus yuav kom tau ib tug tsiaj los mus pauj lub yeem ntawd. Ces thaum ntawd mas lawv cov kwv tij ntawd cov hais lus yooj yim los yeej muaj, ho cov uas hais lus nyuaj los yeej muaj. Ces thaum hais tias fiv lub yeem no mas sawv daws yeej txaus siab hlo fiv, tiam sis mas los mus kiag rau xyoo tom qab ntawd no ces twb dhau lub caij lub nyoog pauj yeem uas lawv muab teem cia ntawd lawm ces ua cas zoo li lawv pab kwv tij no pheej tsis ntab ntwm li lauj, pheej tsis tham txog qhov hais tias yuav muab lub yeem ntawd pauj li cas li lauj. Tsis teem hais tias yuav yuav tsiaj hnub twg los mus rau hnub twg es yuav los mus pauj rau hnub no li lauj. Ces thaum ntawd ces tus txiv plig ntawd tuaj mus fiv lub yeem ntawd tas, tiam sis mas cov kwv tij ntawd tsis ntab ntwm li ces lub yeem ntawd mas yog fiv ib tug me nyuam nyuj no na. Ces thaum no ces tus txiv plig ntawd thiaj li saib li cas los nim no yus yog tus mus fiv lawm, ces phem zoo los li cas yus yuav tsum tau rov qab mus pauj. Ces thaum no ces tus txiv plig no thiaj li tuaj mus rau lawm tom Mos Npliaj Xwm lawv pab kwv tij ntawd no na, ces thiaj txawm tuaj mus uas nim no hais rau lawv pab kwv tij ntawd cov coj noj coj ua hais tias kom lub yeem ntawd twb muab fiv tau ib xyoos txwm nkaus lawm, es kom lawv sawv daws kav tsij npaj tsuag tsuag tso, txhob ua siab hnyav hnyav es nim no kav tsij los mus sib pab pauj kom tag lub yeem ntawd. Ces thaum no ces tus txiv plig no thiaj li tuaj mus hais li ntawd rau lawv cov kwv tij. Ces lawv cov kwv tij tus nkag siab los yeej nkag siab los mas, tiam sis cov tsis nkag siab ces nim no lawv yeej hais kiag li no ntag na. Nim no tej niag yeem ntawd uas yuav muab qaib muab npua muab pob zeb tej pauj xwb los yeej tau los mas, muab kav tsawb tej pauj xwb los yeej tau. Es nim yuav tham hais tias kom muab nyuj muab twm los mus pauj, niag txiv neeb niag txiv plig ntawd xav noj nqaij xwb los mas. Nws xav noj nqaij, tsis muaj nqaij noj ces xav noj nqaij ces tuaj mus txob xwb. Ces thaum no ces Mos Npliaj Xwm lawv cov niag kwv tij ntawd pheej muaj cov hais li ntawd ces tus txiv plig no hnov lauj. Ces tus txiv plig no tsis txaus siab ces nws hais tias yog nej hais li ko lawm no ces li cas los kuv tsis pauj na, kuv tsis pauj lawm, tso nej mus nrhiav seb leej twg nim no ho tsis tshaib plab ho tsis nqhis nqaij, es nej mus nrhiav tus ntawd tuaj mus pauj na, ces kuv tsis pauj lawm. Ces thaum no ces tus txiv plig ntawd cia li npau taws ces nws cia li khiav los mus tsev ces nws saib li cas los twb mus fiv lub yeem li ntawd tas lawm thiab ces nim no luag tsis pauj los yus yuav tau pauj tiam yus tej dab tej qhua. Ces thaum no ces tus txiv plig ntawd los txog tsev ces nws thiaj li los mus muab kiag ib tug me nyuam xyuas nyuj puag pem tshav nyuj coj los mus ntes kiag tau tus nyuj ntawd coj los mus pauj kiag ua nws ntiag tug, pauj rau nws tej dab tej qhua xwb no na. Ces tus txiv plig ntawd muab pauj tsuag tsuag tag nrho ntawd ces thaum no ces Mos Npliaj Xwm lawv cov kwv tij ntawd ces lawv tsis kam pauj li lauj. Ces nim no nyob kiag tau thaj tsam li ob lub hlis thaum dhau plaws los ntawd xwb ntag. Tas lub caij uas nim no Hmoob luaj teb ntov zoov ntov tsuag zom zaws ces thaum ntawd ces Mos Npliaj Xwm lawv pab kwv tij ntawd mas tus uas nyom tsis kam pauj lub yeem tshaj plaws mas yog yawg Txawj Vam no na. Ces thaum ntawd ces yawg Txawj Vam lawv txawm mus luaj ib daim niag teb nyob rau puag pem ib lub hav hu ua hav Huab Ncua no. Mas thaum ntawd lub hav Huab Ncua ntawd mas ho tsis yog nyob rov rau sab roob Tom Pauv ntawd lawm, rau qhov sab roob Tom Pauv ntawd muaj xwm tsis tshua zoo ces lawv tsis mus luaj rau sab ntawd lawm. Ces tus yawg Txawj Vam no lawv txawm mus luaj lawv daim teb ntawd ces lawv twb luaj luaj daim teb twb yuav tas lawm, los mus txog kiag rau hnub uas lawv yuav muab khee kiag puag saum luag thaj tsam li ib tav su ntawd ces yuav los mus tsev xwb no na. Ces ua cas los mus rau tag kis ntawd ces zoo li tus yawg Txawj Vam no txawm cia li ib ce ntshau ntshau tas zog ces nws txawm mus luaj tsis tau teb ces txawm nrog cov me nyuam nyob hauv tsev no na. Ces ua cas hnub ntawd kiag noj tshais tag nrho xwb ces nim no pog Txawj Vam thiab cov tub nyab sawv daws lawv mus luaj teb zom zaws lawm ntag. Ces cov me nyuam nyob ces hnub ntawd mas yawg Txawj Vam yeej pw tib pob saum txaj no na. Ua cas lawv nyob nyob ib pliag ces niag yawg Txawj Vam ntawd cia li pib tshee, pom ces daim pam ces yeej laiv dais ntag. Ho yawg Txawj Vam ces txawm pib nyooj ntag no na. Txawm pib nyooj pib ntsaj li no saum txaj tuaj ntag. Ces thaum no ces cov me nyuam cov tsis paub ces txawm xav hais tias, Au, ntshe nim no yawg mob hnyav heev lawm lauj, ua cas yawg yuav ntsaj heev ua luaj. Ces thaum no ces lawv txawm muab yawg Txawj Vam daim niag pam yaws no na, ua cas lawv muab yawg Txawj Vam daim pam yaws kiag tshem kiag xwb no yawg Txawj Vam cia li tes taw mas kauv tag hos npaum nkaus li twb yuav muab lawv dua ntawd ces cia li ua nge no tuaj rau lawv ces thaum no ces cov niag me nyuam los tus hlob ces ho yog me nyuam ntxhais xwb ces lawv ntshai ces lawv sib tw quaj lauj, sib tw quaj ces lawv cia li muab cov me nyuam yaus ev los mus rau puag pem teb tag nrho ces nce puag saum teb saud ces hais tias yawg Txawj Vam hem hem lawv no ces tuaj mus txog saum teb saum no ces nim no lawv tuaj mus nrog uas pog Txawj Vam lawv nyob puag saum teb saum no ces lawv luaj luaj teb ib chim tav ntua thaj tsam li 12 moos yav hnub ntseg kiag ntawd ces lawv mam li nqis los saum teb saud los mus hauv tsev no tso los mus npaj ces yuav mus tsev lawm xwb. Ua cas lawv los mus txog hauv no ces zoo li yawg Txawj Vam nkees nkees tas zog no lauj. Ces thaum ntawd ces lawv los mus ua su tsuag tsuag noj tag nrho xwb ces zoo li yawg Txawj Vam nkees nkees ces yawg Txawj Vam yeej mus tsis taus li lawm lauj, yeej ntsaj hwj hwm xwb. Ces thiaj hais tias thaum ntawd mas yawg Txawj Vam muaj peb tug tub peb tug nyab nkaus na, ces thiaj hais tias kom yawg Txawj Vam peb tug tub ntawd sib hloov muab yawg Txawj Vam ev los mus tsev. Ces thaum no ces peb tug tub ntawd thiaj sib hloov muab yawg Txawj Vam ev los ces thaum ev los ntawd mas yawg Txawj Vam mas yeej ntsaj hwj hwm hos tes mas yeej khawb thiab siv siv zog nyem. Nim no leej twg ev ces siv siv zog nyem tus ntawd sab xwb pwg los mus rau coj dab tej lauj, los mus rau coj npab tej mas siv siv zog nyem siv siv zog tuav tas zog no na. Ces thaum ntawd ces cov tub thiaj ua tiag ua tiag muab yawg Txawj Vam ev los mus txog nram tsev. Ces los mus txog ntua nram zos nram no xwb ces yawg Txawj Vam nkees heev lawm lauj. Yawg Txawj Vam ces yeej ntsaj hwj hwm ces thaum no ces thiaj li los mus sib nug nug mus nug los hais tias yog ua cas no ces thiaj hais tias tshuav lawv lub yeem tsis tau paug. Ces thaum no ces ua tsis tau li cas ces thiaj li tias li cas los yuav tau rov qab mus thov kom tau tus txiv plig ntawd tuaj mus pauj lawv lub yeem lauj. Ces thaum ntawd ces tus txiv plig ntawd ces yeej hle hlo tsis kam pauj li ntag. Twb txog caij txog nyoog kom pauj no tsis kam pauj, kuv twb yog tus tuaj fiv. Nim no thaum xub nej twb tuaj thov kuv muaj txiaj muaj ntsig kuv thiaj li tuaj mus fiv rau nej. Es thaum kawg tus los mus pauj tseem rov qab yog kuv pauj kuv xwb thiab. Mas li no mas cia kom tuag mus ntag. Ces thaum no ces tus txiv plig no tsis kam pauj li lauj. Ces mus thov lwm tus kom lawv tuaj pauj los lawv tsis kam thiab lauj, tsis yog lawv fiv ces lawv tsis paub pauj tsis kam pauj thiab ces thaum no ces yeej tsis muaj twg kam pauj li ntag no na. Ces kiag thaum ntawd ces tav tau thaj tsam li 5 moos yav tsaus ntuj kiag ntawd xwb ces thiaj muaj ib pab Hmoob lawv los teb los ces ua cas lawv los mus txog pem kev no, ua cas hnov zoo li neeg sib tham ntsuab qees tuaj puag nram zos tuaj. Ces thaum xub mas zoo li hnov nim no sib tham ntsuag qees xwb, tiam sis ua cas thaum uas los ze zus ze zus ze zus ces cas txawm hnov zoo li nyiav ntsuab qees tuaj ntag no na. Ces thaum no ces ua li cas cia li lam muaj suab quaj suab nyiav li ntawd raws kev tuaj twb yuav tsaus ntuj no es tsis lam hais tias muaj neeg mob los yog ua cas pob, yog muaj neeg mob no lawv tsis lam tuaj mus puag pem hav zoov pob. Ces thaum no ces lawv thiaj li nkaum kiag pem ua nim no qaum kev pem ces ua cas tib nyuag pliag ntawd xwb ces ua cas pom tuaj tib pab dub lus tuaj ntag no na. Thaum ntawd yuav tsaus ntuj thiab ces pom tsis tseeb thiab ces pom tuaj dub lus dub lus tuaj ces ua cas pheej hnov nyiav zom zaws hais tias yawg Txawj Vam, yawg Txawj Vam no ces thaum no ces nim no pab Hmoob uas los teb ntawd los txawm xav hais tias npab ua cas pheej hu yawg Txawj Vam tas zaj tas zog li ntawd, ntshe yog yawg Txawj Vam muaj xwm dab tsi tim tsev lawm pob. Ces thaum no ces lawv nim no los ceev nrooj ceev nrooj los ces ua cas los mus txog ntua ntawm ntug zos ntawd no, ua cas txawm hnov zoo li leej twg txiav ntoo ntsuab qees pem qaum kev pem ntag, ho txawm hnov zoo li sib tham luj loos luj loos sib tham vij vawj pem tuaj ces thaum no lawv saib zos nyob tid lawm xwb thiab ho hnov cov suab pem los hnov tseeb tseeb paub kiag hais tias tus tim zos tid lub suab yog lub no ntag no na. Ces thaum no ces lawv thiaj hu ces cov niag pem uas txiav txiav ntoo pem qaum kev pem thiaj tawm los ces thiaj hais tias txiav ntoo mus dab tsi. Ces thiaj hais tias yawg Txawj Vam mob mob, yawg Txawj Vam tsis zoo lawm es txiav ntoo mus rau yawg Txawj Vam. Ces thaum ntawd ces yog txiav ntoo mus ua tus taw nees ntag no na, tuaj mus txiav xyoob txiav ntoo mus zoj nruas mus ua tus taw nees ntag. Ces thaum no ces lawv mam li paub hais tias yog li ces ntshe yog qhov uas lawv hnov nim no nyiav luj loos luj loos tuaj ntawd pem lawm ntag lauj. Ces thaum no lawv mam qhia rau pab txiav txiav ntoo ntawd mas lawv yeej tsis tau luag li, lawv ob peb leeg thiab ces lawv sib ua luag txiav tsuag tsuag tag nrho ntawd ces lawv cia li muab cov ntoo ntawd kwv los mus tsev. Ces ua cas lawv los mus txog ntua kiag ntawm qhov uas yuav luag los mus rau hauv yawg Txawj Vam lawv tsev no, thaum ntawd neeg zej zog yeej tuaj mus sib ntsoov roob ntws no na, ua cas pom ob peb tug hneev tuaj thooj li hneev aub ntag tiam sis loj no na, cov hneev ntawd mas tej tug mas luaj nkaus yus lub nrig ho tej tug mas luaj nkaus ib xib, tsuj log laig ntawm tej tsev ntawd ncig tej tsev ntawd ces thaum no ces lawv thiaj li nim no mus hu kiag cov laus tuaj mus saib ces cov laus ntawd thiaj tias, Ub, yog li no ntshe yog niag mos npliaj xwm los mus coj lawm lauj. Nim no ua lub yeem ntawd tas tsis kam pauj lub yeem ntawd ces ntshe mos npliaj xwm los mus coj lawm ntag. Ces thaum no ces lawv muab uas nim no niag yawg Txawj Vam no ua dab ua qhua tsuag tsuag ces muab coj mus pov tseg kiag ces cov kwv tij Hmoob nyob hauv zos hauv lawv ib tug thiaj hais ib los ib tug thiaj thov ib los ces tus txiv plig qub thiaj kam rov qab tuaj mus pauj lawv lub yeem ntawd ces tom qab thaum uas pauj lawv lub yeem ntawd tag ces thiaj li tsis muaj xwm dab tsi lawm no na. Es ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg tsoom mloog sawv daws, zaj hnub no ces kuv tsuas muab tham los mus xaus tso tseg txij li no xwb. Kuv niag tham ces nim no ib zaj no ntev ntev ces tej thaum mas muab tham tau rov qab rov quav, tej thaum ho tham qhov twg ho tsis zoo, qhov twg yuam kev tsis yog lawm los kuv vam thiab cia siab hais tias nej cov ua niam ua txiv cov uas paub dua kuv, nej yuav tsis xav li cas rau kuv thiab. Es hnub no ces kuv tsuas los mus ntsib peb sawv daws nyob rau zaj no li no xwb, peb mam li ho sib ntsib dua nyob rau lwm lub sij hawm lwm lub caij nyoog thiab lwm zaj. Kuv vam thiab cia siab hais tias peb ib tsoom Hmoob thov kom peb sawv daws tsuas muaj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, peb mam sib ntsib dua.